Tov zorqv yie mienh muoz yietc zungv oc, ih muonz haiz longx hnyouv haic duqv nzuonx daaih buangh doic yiem naaiv Iu-Mienh dienx taaih. Ih zanc yie yiem naaiv Bang Ma'nau jiu-baang oc. Ih hnoi se duqv daaih taux naaiv Bang Ma'nau jiu-baang caux ninh mbuo zoux leiz-baaix, yaac aengx caux yie mbuo mienh muoz doic yietc zungv yiem naaiv. Liuz nor aengx tengx zuqc ndo wuov maaih deix mbuo dauh ndo wuov jiu-baang mienh muoz nzuonx dongh junh nor, yie mbuo caux jienv ninh mbuo nzuonx dongh junh. Ih zanc yiem naaiv Bang Ma'nau laangz se dongh ndo wuov laangh, dongh ndo wuov feix fin doic nyei laangh aqv. Feix fin doic nyei laangh heuc Naaiv Gaeqv wuov. Dongh ninh zanc-zanc muangx mbuo dienx taaih wuov dauh dorh oc, yiem naaiv caux mbuo yiem naaiv dienx taaih naaiv yaac buatc ninh, ninh maaih sienx fim henv nyei, buatc wuov biauv zong yietc zungv maaih sienx fim henv nyei, yaac buatc ziex dauh ndo wuov dongh ndo wuov zinh ndaangc ndo wuov yiuc zinh fin-saeng meih duqv daaih taux naaiv tengx mienh jiex wuom nyei leiz, tengx mienh muoz, wuov deix biaa juqv dauh oc tengx ninh jiex wuom nyei leiz wuov, ih zanc nduqc maaih sienx fim henv nyei yiem naaiv jiu-baang nzuonx daaih duqv buatc haiz longx hnyouv haic laah aqv. Laah bun ziangh hoc meih gorngv waac zipv deix mienh muoz, zipv fin-saeng oc laah aqv. Mbuo nyei gorn-ndoqv liuz mv deix caam mbuo nyei hoc dauh se caam ih taux orqc gapv-jaaix caux Tin-Hungh da'hmz nzunc naaiv gorqv-kaeqv. Zingh nyei, laah, zinh ziang yie mv duqv koi meih nyei qiex, ih zanc nor koi, tov zuiz mienh muoz oc. Zinh ziang yie nyauv mv dien mienh ziang naaic mv duqv koi laah qiex. Duqv laah jiez gorn nyei waac gorngv, gorngv waac zipv mienh muoz, mienh mv haiz mv bei. Laah, meih aengx gorngv nzunc maah, gorngv nzunc maah. O, za'gengh yie bun gorqv-kaeqv, za'gengh yie bun taux fin-saeng yaac fih hnangv, za'gengh yie bun taux mienh muoz oc. A'hneiv oc, zipv fin-saeng yaac zipv mienh muoz gorx-youz dorh muoz oc, aengx bieqc daaih nzuonx daaih buangh doic yiem naaiv Iu-Mienh dienx taaih oc. A'hneiv haic oc, mbuo nzuonx daaih buangh doic yiem naaiv leiz-baaix hnoi, lungh muonz zanc oc, yiem Meiv Sieqv bung fai yiem Meiv Guoqv bung se benx lungh ndorm zanc oc. Mbuo nzuonx daaih buangh doic yiem naaiv oc, 10 hlaax 22, 2023 oc. Gorqv-kaeqv yiem naaiv deix caam, yiem naaiv jiex oc, Mungv Naan fai yiem Taiv deic mv bung, mv jiex bung nor jiez gorn laangh deix loh, njaaux laangh norm deix aqv hnangv naaiv nor. Laah, yie naaiv Bang Ma'nau, yie naaiv Korng Laanh naaiv, mbiungc hlo hlo, ih hnoi deix mbiungc camv gorx. Cingx jaang naaiv wuov hmuangx laangh naaiv nor, ninh mbuo yietv hmuangx naaiv, yie mbuo norm jiu-baang, wuov Bang Ma'nau jiu-baang naaiv, m'jangc dorn wuov deix, ninh mbuo nangv jienv dienx tong faaux lomc mi'aqv. Laah, meih hiuv nyei, ninh mbuo nangv jienv dienx tong faaux lomc, meih hiuv. Ninh mbuo mingh lorz jou, ninh mbuo gorngv lorz jou, gaeqv jou naaic zuqc mingh lungh muonz zanc, yie haiz feix fuc haic, ninh mbuo gorngv lungh hnoi zanc naaic mingh mangc mv nangc buatc, lorz mv buatc jou. Se gorngv mingh lungh muonz zanc nanv jienv douz mingh ziux naaiv buatc jou baeqc nzengc baeqc baeqc nyei, hungh hec duqv lorz gorn mingh taux zanc naaic gaeqv nor. Naaiv benx yietc nyungc nduov wuov dongh ninh mbuo maaih cong-mengh lorz jou hungh hec oc. Nanv jienv dienx tong mingh ziux jou lungh muonz zanc. Zinh ndaangc ninh mbuo gorngv ziux lomc, ninh zanc mbuo ziux jou. Yietv ziux deix nor ninh baeqc, ninh lungh muonz zanc ninh aengv oc, aengv mbuo ziouc haih buatc nor. Nor mienh muoz, mbuo aengx nzuonx daaih buangh doic yiem naaiv bun mbuo mv dungx la'kuqv fih hnangv nyei oc, zatv fungx bun doic, zatv fungx bun jiu-baang doic oc, bun mbuo yietc zungv aengx nzuonx daaih buangh doic gapv jienv juangc jienv hoqc gapv-jaaix caux Tin-Hungh da'hmz nzunc oc. Mienh muoz, mbuo bieqc daaih buangh doic yiem naaiv dienx taaih fiev deix nzaangc jiu tong daaih oc. Mangc gaax yiem mbuo nyei dorngx yiem Janx-Zei wuov bung, mangc gaax yiem Laauv wuov bung, namx deix fai oc, jiez gorn oc, namx deix fai laangh deix fai oc, fiev deix nzaangc jiu tong daaih bun mbuo hiuv oc, gorqv-kaeqv. Cingx nyei, tengx jienv chia sẻ oc, tengx jienv chia sẻ. Mbuo nyei norm hoc dauh wuov gapv-jaaix caux Tin-Hungh aav lamh dorngx aqv, aav lamh dorngx, caangh laangh gorngv nziex maaih nzunc i nzunc zungv dorngx aqv. Hnangv nor mbuo buatc longc jienv nyei, mbuo buatc longc jienv nyei mbuo nyei maengc, mbuo Giduc nyei maengc caux Tin-Hungh hnangv haaix nor horpc fai hnangv haaix nor maaih gapv-jaaix, hnangv haaix nor caux Tin-Hungh jiu tong, naaiv za'gengh longc jienv haic oc, longc jienv haic nor se tov mbuo tengx jienv chia sẻ bun nduov wuov mbuo mienh muoz oc, dongh nduov wuov horpc zuqc ceix ninh mbuo sienx fim wuov deix mienh, horpc zuqc bungx bun ninh mbuo, bun ninh mbuo caux jienv duqv muangx, duqv ceix ninh mbuo sienx fim henv yiem naaiv Tin-Hungh, yiem naaiv Giduc mv bung jauv naaiv oc. Laengz zingh oc laah. Fin-saeng aac, norm ziangh hoc, ziux ziangh hoc bun fin-saeng gorngv deix wuic buangh nyei waac fai lengc jeiv nyei maaih deix hnyouv oix jiu tong bun ninh mbuo hiuv oc. Dongh wuov lengc jeiv nyei buatc fin-saeng duqv njiec ndiev oix caux jienv mingh wuov Kaloe fin-saeng dieh nyei yinh oc. Deix nyei, jiex daaih mv deix i ziex norm leiz-baaix fai i ziex hlaax nyieqc nor, yie nzuonx Meiv-Guoqv daaih gong, maaih camv-bung oix zuqc mingh camv nyei maac nyei, mingh ganh norm saengv, mingh tengx mienh muoz liuc leiz gong-bou caux jiex daaih naaiv nor, duqv mingh fungx sei, fungx i laanh mienh nyei sei mbaih jienv ndaangc norm yiem Oregon saengv, jiex daaih norm se yiem California saengv, lengc jeiv nyei bun taux fin-saeng die C.W. Callaway, dongh duqv fungx ninh nyei maengc bun Tin-Hungh longc ninh. Se gorngv mienh muoz doic muangx yie, haiz yie gorngv nyei waac nor, gorngv taux ninh mbuo nyei maengc se hnangv, ninh mbuo i hmuangv nyei maengc se hnangv i diuh hlauv paaix daaih benx wuom-ginv bun mv zeiz mbuo ndo wuov baamh gen nyei wuom liouc bieqc taux mienh nyei biauv, taux mienh nyei laangz, mv baac benx ndo wuov wuom-ginv bun Tin-Hungh longc ninh mbuo, bun yungz maengc nyei wuom duqv liouc yiem tin-dorngh bieqc taux mbuo Iu-Mienh nyei maengc gengh camv haic, camv hnyangx haic ninh mbuo zoux nyei gong, fiev nyei sou, njaaux nyei jauv. Fin-saeng die se benx yietc dauh yie nyei lingh wuonh nyei ndo wuov die. Ninh duqv maaih buonc tengx yie camv haic, duqv maaih buonc orn hnyouv, duqv maaih buonc hinc longx haic nyei nyungc zeiv bun taux yie zuotc lengc jeiv nyei taux fungx maengc bun Tin-Hungh, lengc jeiv nyei taux longc noic. Mienh hemx, o, fin-saeng die gengh maiv noic haic. Mienh hemx, mienh gorngv doqc ninh yaac m'zing mba'nqipv mba'nqipv nyei hnangv, ninh maiv hemx doqc da'nqaang, maiv dau ciouv da'nqaang nzuonx, gengh fungx nzengc nyungc-nyungc bun Tin-Hungh liuc leiz. Maaih deix qangx caux mbuo mienh zoux gong, mbuo ganh mienh la'nyauv daaih, ndo wuov nyei maiv a'hneiv ninh, hemx ninh, gorngv cunv bun ninh, naaic waac seix bun ninh. Ninh yaac longc noic nyei muangx, muangx dau, muangx muangx ninh haih dau yaac dau, mv dau ninh yaac ndo wuov yiem hnyouv daux gaux. Naaiv yie buatc ninh nyei nyungc zeiv za'gengh longx haic bun taux mbuo. Yaac ndo wuov ninh zien-zien nor ninh benx Janx-Yangh Yinh, ninh mbuo i hmuangv duqv hoqc sou ndo nyei longx nyei, bieqc ndie-sai wuov bung, bieqc taux lorz nyanc lorz hopv liouc nyei. Mv baac ninh guangc nzengc ninh mbuo i hmuangv hietv nzengc njiec daaih weic bun kuv fienx haih tong taux ziex fingx mienh, nqa'haav mv douc lengc jeiv nyei taux mbuo mienh aqv. Ninh mbuo gengh siev maengc weic mbuo mienh 50 lengh hnyangx. Ninh mbuo i hmuangv yaac fiev sou camv, njaaux taux yie mbuo zoux bieiv nyei mienh yiem Meiv-Guoqv deic-bung camv. Hnangv naaic haiz jangx gau ndo wuov fin-saeng die. Buo norm leiz-baaix ndaangc ninh nzuonx seix naaic ninh corc zeiz aengx tong fienx bun yie mbuo. Ninh duqv 103 hnyangx aqv. Corc zeiz aengx tong fienx bun yie mbuo. Ninh nyei nqorngv-famv naaic gengh nzang gau, hangx jeiv gox sin zaangc mv haih yangh jauv aqv. M'zing mangc mv njang aqv, m'normh muangx mv haiz nqaengc aqv, mv baac nqorngv-famv corc zoux gong longx haic. Yaac ndo wuov zanc-zanc juix waac orn hnyouv yie mbuo zoux bieiv nyei mienh. Naaic gengh haiz yietc dauh Tin-Hungh ziepc zuoqv nyei bou, duqv zoux ziex nyungc longx haic nyei sic yiem naaiv baamh gen, duqv leih mbuo mingh tin-dorngh mingh nor, gengh mienh camv gau. Ninh mbuo nyei domh leiz-baaix dorngh maaih mienh daaih yiem buangv nzengc. Dongh mv duqv daaih wuov deix yaac corc maaih camv haic, mv baac ninh nyei fu'jueiv guaav fun maaih faqv maaih liuz, ndo wuov buo torngx faqv mi'aqv. Fin-saeng die maaih buo torngx faqv yiem seix zaangc nor aqc duqv maaih ndo wuov buatc ndo wuov guaav, nzengc taux guaav fun hnangv, mv baac ninh corc zeiz duqv liuz ziex torngx nyei faqv. Se ndo wuov longx haic nyei kuv ziangh hoc duqv mingh caux jienv ninh mbuo liuc leiz fin-saeng die nyei sei. Aengx jangx taux Bangc Ma'nau nyei mienh muoz-doic oc. A'hneiv duqv haiz fienx gorngv meih mbuo dingc hnyouv jiex wuom nyei leiz liuz fungx maengc bun Tin-Hungh mingh liuz aeqv, jorm hnyouv nyei fu-sux jienv Ziouv Tin-Hungh mingh. Yie haaix zanc mangc Facebook buatc mbuo mienh yiem Janx-Zei Guoqv, yiem Taiv Guoqv, yiem ziex norm dorngx gapv doic fu-sux Tin-Hungh. Yaac a'hneiv haic buatc gorqv-kaeqv mbuo jiu-baang ndo wuov nyei gapv zunv doic daaih ndo wuov nyei nyienz a'nziaauc ndo wuov nyei ndau wuov nyei baaux jienv nzung mingh, buoz-zaux dongz jienv sin zaangc dongz jienv mingh tengx mbuo maaih njien-youh orn-lorqc, a'hneiv haic bun meih mbuo. Ih muonz yaac a'hneiv duqv buangh doic, ndau wuov nyei gorngv taux ih muonz hoc nyei jauv hnamv daaih, jiex daaih wuov laengz waac mbuox mienh muoz gorngv nziex benx nqa'haav laai wuov nzunc, mv baac yie zorqv daaih mangc caux maaih camv nyei. Se gorngv yie longc qaqv gorngv taux nzengc nor nziex ba'laqc camv deix bun mbuo duqv zipv mv deix nor, dangh baav zuqc aengx ndau wuov ih muonz taan liuz aeqv, jiex mingh aengx maaih yietc muonz cingx daaih haih setv doix dongh wuov yie mbenc daaih wuov mv deix. Laengz zingh oc, laengz zingh fin-saeng oc, jiez gorn duqv gorngv deix weic buangh nyei waac caux mbuo mienh muoz yaac zuqc jiu tong deix oc, bun mbuo hiuv taux ziex nyungc nyei jauv. Nor ga'naaiv longc naaiv norm ziangh hoc mbuo buangh diqv dien mienh muoz oc, longc i buo buon buangh daaih mienh muoz oc, mienh muoz caux mbuo duqv bieqc naaiv daaih juangc jienv oc, buangh mbuo yiem naaiv gauh kaeqv. Laanh ndau wuov, buatc ndau wuov maaih i dauh nor, i buo dauh nor gorngv, mv baac ninh mbuo gorngv juangv nor, saeng-dingh fin-saeng gorngv ndau wuov, ninh mbuo yiem Jiex Zei Deic-Bung lorqc, yiem ndau wuov Điện Biên wuov bung beiv, ninh gorngv juangv nor, yiem Lai Châu, Lai Châu juangv nor. Liuz nor buatc ndau wuov da'goiv oc, Alaska ninh gorngv zanc-zanc juangv, Alaska zanc-zanc juangv fai lorqc. Ninh mbuo dau meih waac laaih, ninh mbuo dau meih nyei waac. Jangx meih naaic wuov daaih ninh mbuo dau meih waac, haaix nor juangv fai ninh mbuo zanc dau. Laengz zingh oc. Nyei laengz zingh ndau wuov yie buatc Qiu Bun Nunv yie naaiv oc, buatc ninh gorngv daaih taux nor, Qiu Bun Nunv naaic, yie daaih taux Korng Lamh mv duqv buangh meih haiz, haiz mv longc hnyouv lorqc, mv baac haiz weic zuqc ndau wuov gong camv haic, tiux daaih mv haih duqv mingh taux Korng Lamh. Jiex Korng Lamh hnangv, yie mbuo jiex Korng Lamh ziangh hoc naaic, ziang naaic lungh muonz mingh, ih zanc yie naaiv Bang Ma'nauh Nau, ih hnoi ziangh hoc naaiv Bang Ma'nauh Nau caux ndau wuov zoux ndau wuov dungz junh, zoux gong la'haaix, se hiuv duqv gorngv meih yiem naaic ndo longx nor se longx haic oc. Ndau wuov maaih ziex dauh oc, yie buatc dauh nor Cindy Jaax yiem naaiv laah, aengx caux dauh Bienh Baanh Waanc oc, Janx-Zei mienh muoz, Janx-Zei fin-saeng oc, ninh haih gorngv mbuo mienh waac nyei nor, ninh zanc yiem naaiv dienx taaih yaac caux mbuo zuoqc nyei, se laengz zingh oc, laengz zingh camv. Dauh Liuz Laqv yiem naaiv oc, haiz zipv dauh Liuz Laqv aeqv, caux dauh Ornida yiem naaiv, Nuchada Alun Jiti yiem naaiv, laengz zingh oc, yiem Nikom mienh muoz. Laah mangc gaax maaih haaix dauh fai? Nor fih hnangv nyei oc, oc, zorqv yie bun taux naaiv oc, คุณแสนชัยใหม่ oc, คุณแสนชัยใหม่ ชีวิตใหม่ caux Jensen oc, Bienh Wuonh Sen oc, yaac duqv bieqc naaiv daaih buangh mbuo yiem naaiv oc, laengz zingh oc, laengz zingh ที่พักผ่อน จงประเสริฐกร Sai oc, Sai yaac duqv bieqc naaiv daaih buangh mbuo yiem naaiv dienx taaih. Da'goiv aac, da'goiv yiem Alaska longx nyei hnangv oc, lorh deix mv duqv buangh oc, mv duqv buatc aqv, mv baac a'hneiv oc, aengx duqv bieqc naaiv daaih caux jienv แสงเดือน oc. แสงเดือน yaac benx yietc dauh oc, dongh ninh hoqc hiuv jienv Tin-Hungh, ninh oix mbenc jienv hnyouv oc, oix lorz Tin-Hungh yaac oix caux jienv sienx Tin-Hungh oc. Hnangv naaiv nor, laengz zingh oc, laengz zingh oc, แสงเดือน duqv bieqc naaiv daaih caux jienv mbuo juangc jienv oc, mangc hoqc hiuv oc. Zanc-zanc yie fungx mingh buatc ninh yaac fih hnangv nyei duqv bieqc daaih caux jienv mangc. Caux jienv naaiv oc, Ornida oc, Ornida Jauv Ni Gun oc, deix caamx njiec ndiev oc, mingh tengx ninh nyei dorn maaic da'boqc wuom nor oc. Deix caamx ninh mbuo เทศกาลกินเจ ninh mbuo mv nyanc orn, ninh mbuo maaic da'boqc longx haic oc. Hnangv naaiv nor, cuotv ndiev mingh tengx nyei dorn. Mv nangc hiuv dingc, yaac haih fungx bei gorngv njiec ndiev. Fih hnangv nyei oc, aengx caux jienv naaiv oc, Mista oc, Lương Tông Kit oc, yiem jiu-baang doic, yiem wuov สันเจริญ nyei jiu-baang doic, yaac duqv bieqc naaiv daaih buangh doic yiem naaiv oc, ga'kaeqv. Aengx caux dauh wuov Meix Zou, Bienh Meix Zou ninh gorngv laengz zingh Tin-Hungh, yaac a'hneiv duqv buangh wuov fin-saeng wuov nor oc. Yie naaiv se laengz zingh meih oc, yiem Meiv Guoqv, yiem Meiv Guoqv nyei mienh muoz, yiem Meiv Guoqv mienh muoz. Ok, caux mbuo nunv ninh gorngv tov Tin-Hungh ceix fuqv ninh gorngv ok nor. Aengx caux Lakv Tai, Lakv Tai oc, Lakv Tai youz yiem Korng Laan oc. Aengx caux สรพงษ์ เจริญ ปีดานนท์ oc. Lauh lauh duqv buatc daaih, ninh m'sieqv dorn naaiv daaih daaih daaih, zanc ninh kuv loic daaih taux naaiv. Aeqv, se laengz zingh oc, laengz zingh camv. Aengx caux wuov maaih camv dauh nyei, ndau wuov Amanda oc, Bienh Amanda, Amanda Paan wuov, haiz gorngv nqorngv mun hnangv nor fai ih zanc longx deix fai oc, dangh yie mbuo tengx jienv daux gaux weic maaih laah. Amanda ninh benx wuov ไมเกรน oc, ninh gorngv benx ไมเกรน. Ninh gorngv yie naaiv, ninh gorngv a'hneiv duqv buangh, a'hneiv duqv caux jienv muangx Ging-Sou, doqc Ging-Sou nor, hoqc Ging-Sou la'haaix. Se laengz zingh oc, laengz zingh camv. Hnangv naaiv nor fih hnangv nyei oc. A'hneiv zipv mbuo mienh muoz gorx-youz dorh muoz nongh duqv bieqc daaih buangh doic yiem naaiv oc. Mv gunv yiem Taiv deic, Janx-Zei Guoqv, Meiv Guoqv fai yiem Laauv deic fai oc yiem ih muonz yiem Canada fai yiem norm dorngx oc, duqv bieqc daaih buangh doic yiem naaiv dienx taaih. Laengz zingh oc, laengz zingh mienh muoz camv oc. Ih hitv mbuo longc deix ziangh hoc jiu tong deix ndongc naaiv ndaangc oc. Hitv deix dangh mbuo mangc gaax maaih hnyouv mbuo aengx maaih maanc daaih jiu tong oc. Hnangv naaiv nor yangh jeiv nyei yiem naaiv norm ziangh hoc oc, juix norm ziangh hoc bun fin-saeng oc. Tov fin-saeng daux gaux weic deix da'yietv dauh oc wuov, Sou Seng Dorc nor oc, haiz gorngv maiv nangc longx oc. Se jienv naaiv dauh Jiem Li oc, Jiem Fin wuov oc, gorngv ninh nyei jaaix mun wuov yaac fih hnangv nyei, tov daux gaux weic oc. Hnangv naaiv nor aengx caux jienv Amanda nor oc, ga'kaeqv. Bienh Amanda wuov, Amanda ninh zanc-zanc caux mbuo jiu tong wuov. Laaix aengx bun dauh ndau wuov, yie mbuo mingh taux ndiev Bongc Norm Lorn oc, Bongc Norm Lorn jiu-baang nor, za'gengh buatc mbuo jiu-baang nor jorm hnyouv nyei, mv baac maaih ziex dauh mienh gox mienh camv haic. Naaiv mingh taux naaic ninh mbuo cuotv daaih heuc mbuo daux gaux weic camv wuov hmuangx, zungv siec hietc nduoh laanh bei, duqv ziepc lengh laanh bei lorqc. Cuotv daaih njorqc njorqc ndau heuc mbuo daux gaux weic, hmuangx caux ninh mbuo daux gaux weic. Naaiv ih muonz jangx taux deix ndau wuov Bongc Norm Lorn jiu-baang mienh muoz oc, nzengc-nzengc maaih mienh gox mienh, maaih mienh lunx mienh nzuonx ndiev, mv zeiz nzuonx, cuotv ndiev mungv zoux gong camv haic aqv. Naaiv yie naaiv laangz nor se nzengc maaih mienh gox mienh gauh camv deix nor se maaih ziex dauh maaih baengc la'haaix, mv baac nduov sienx fim zorqv henv nyei. Liuz nor maaih i dauh nduov mbuo siang-zipv Ziouv dongh a'hmuangx wuov, se longx hnyouv haic, cuotv tov daux gaux weic ninh mbuo. Oc, nduov wuov laah, nduov wuov, naaiv nduov wuov Amanda oc, bienh Amanda ninh gorngv zeiz nyei oc, ninh benx za'gengh ninh nqorngv mun oc, ziangh hnoi mun nor. Oc, ninh za'gengh kouv nyei oc, ninh gorngv za'gengh mun haic nor. Ninh gorngv laengz zingh dongh mbuo daux gaux weic oc, tov mienh muoz yiem naaiv dienx taaih yietc zungv haaix dauh haiz nor se lengc jeiv nyei dongh yiem naaiv mbuo hnamv daaih mbuo yiem naaiv mbuo yaac buatc, mbuo yaac buatc mbuo, mbuo yaac buatc ninh nyei oc. Nor tengx jienv ninh daux gaux weic oc, ninh fiev benx ndau wuov jien nyinh nzaangc, ninh gorngv ninh za'gengh benx ndau wuov nqorngv mun kouv nyei nor oc. Tov daux gaux weic oc, heuc Amanda, paan ndau wuov fai bienh Amanda dauh oc. Laah. Nor juix norm ziangh hoc bun fin-saeng oc, tov fin-saeng daux gaux weic deix mienh muoz oc. Fin-saeng koi dangh maiv oc. La'kuqv jangx koi maiv tov zuiz, laengz zingh laai mbuo. Ziouv aac, Ziouv, yie mbuo ih ndorm benx Meiv Guoqv nyei ziangh hoc, lungh muonz zanc benx yiem mba'hnoi cuotv duqv zipv mba'hnoi ndaangc nyei deic-bung nyei ndau-touv. Mv gunv yie mbuo nyei ziangh hoc benx lungh ndorm fai benx lungh muonz zanc, yie mbuo yietc duqv gapv doic juangc jienv zipv Ziouv nyei waac, juangc jienv laanh orn hnyouv laanh, se benx longx haic kuv ziangh hoc bun taux yie mbuo baamh mienh. Yie mbuo baamh mienh mouz laanh mienh qiemx zuqc hnyouv qaqv. Yie mbuo nyei yietc nyungc hnyouv qaqv se yiem yie mbuo juangc sienx fim nyei doic. Laengz zingh haic Ziouv bun mv gunv yie ganh nyei gong-bou camv nyei tiux mingh tiux daaih, nzuonx taux biauv hmuangx nyei mv baac yaac gaanv duqv hingh ih ndorm nyei gong-bou. Laengz zingh Zaangc Diex yaac bun mienh muoz duqv bieqc daaih yiem camv norm guoqv nyei juangc jienv kauv hoqc yiem ih ndorm fai ih muonz nyei houv dauh. Ziouv Tin-Hungh, ndaangc yie mbuo jiez gorn, yie mbuo yaac aengx jangx taux yie mbuo nyei mienh muoz doic. Maaih deix butv baengh kuonx, Sou Seng Dorc ninh maaih norm baengh kuonx daaih hoic ninh lauh ndaauv aqv. Mv baac buatc ninh nyei sienx fim yaac wuonv yaac henv yiem Ziouv Tin-Hungh. Ninh haaix zanc yaac maaih orn-lorqc hnyouv, mv gunv ninh nyei buonv-sin gox jienv daaih mau jienv njiec, ninh nyei hnyouv yaac maiv tuix, ninh nyei sienx fim yaac maiv tiuv. Tov Zaangc Diex Tin-Hungh tengx jienv baengh kuonx benx mba'nziu nyei baengc fai benx piom nyei baengc. Ziouv aac Ziouv, Ziouv ganh bun ninh nyei baengh kuonx haih manc-manc longx jienv faaux, bun ninh haih duqv borqv jienv liuc leiz jienv dongh Tin-Hungh oix ninh liuc leiz nyei buonv gong yiem ninh mbuo jiu-baang caux yiem ziex norm dorngx. Zaangc Diex, tov Tin-Hungh ganh benx ndie-sai zorc Sou Seng Dorc oc. Jiex daaih yaac maaih i dauh muoc zungv janx-mbuox heuc fih hnangv nyei, Amanda. Maaih dauh se benx nqorngv mun fai benx migraine, Meiv Guoqv nyei waac gorngv taux yie mbuo nqorngv mun nyei baengc. Ziouv Tin-Hungh aac, tov Zaangc Diex tengx jienv ninh, bun ninh haih bungx hnyouv yiem Ziouv Tin-Hungh, yiem ziex nyungc kuonx hnyouv nyei sic, bun hnamv nyei jauv, nzauh nyei jauv zoqc njiec. Liuz aeqv, bun ninh nyei nqorngv-famv haih duqv hitv kuonx, bun nqorngv mun nyei baengc haih duqv sienx njiec. Ziouv Tin-Hungh aac, nqorngv mun camv daaih zoux bun ninh kouv, zoux bun ninh maiv haih guv jienv liuc leiz ziex nyungc gong-bou, yaac maiv maaih orn-lorqc hnyouv. Tov Zaangc Diex Tin-Hungh oc, tengx ninh jangx taux Ging-Sou nyei waac. Yie mbuo nzauh ih hnoi nyei gaux aqv. Jangx hnoi nyei sic Ziouv ganh oix dorh, Ziouv ganh oix zorng mbenc bun ninh nyei buonv-sin haaix norm dorngx hei, haaix norm dorngx zoux gong maiv doix-diuc. Tov Ziouv Tin-Hungh tengx naaiv Amanda muoz oc, bun ninh haih duqv longx henv daaih, bun ninh haih duqv wangc siangx siepv nyei, weic ninh buangh zuqc nyei buonv-sin mau nyei dorngx. Jiex mingh cing-jaa nziex naaiv laaix gueix, tov Zaangc Diex Tin-Hungh oc, Ziouv aac, ninh nyei zaux paaix daaih an jienv hlieqv, ninh nyei buonv-sin maiv oix hlieqv, maiv zipv hlieqv yiem ninh nyei sin, gengh borngz duqv kouv nyei, borngz duqv aqc nyei. Ninh yaac gengh mun lauh ndaauv camv haic. Zaangc Diex, tov Ziouv Tin-Hungh longc Ziouv ganh nyei cing-nzengc za'eix bun ninh mbuo haih duqv dingc hnyouv horpc, mingh wuov ndaangc wuov douc hnangv haaix nor zoux. Ndau wuov caux jienv ndie-sai caangh laangh taux zorqv hlieqv cuotv fai zorqv yaac zorqv cuotv daaih yaac aqc bun ninh maiv haih yangh jauv, an jienv yaac borngz ninh nyei buonv-sin kouv haic. Ndie-sai yaac aengx hnamv taux setv mueiz nyei za'eix, yie mbuo mv hiuv duqv gorngv oix zuqc gaatv nqanx fai gaatv douc zaux guangc fai, yaac maiv hiuv. Mv baac Ziouv hiuv haaix nyungc gauh longx jiex. Tov Ziouv Tin-Hungh tengx jienv cing-jaa youz cing-jaa nziex mbuo haih dingc duqv horpc hnyouv, haih dingc daaih dongh haih tengx duqv ninh nyei buonv-sin duqv zipv longx jiex nyei wuov oc. Ziouv aac, bangc Ziouv Tin-Hungh nyei cong-mengh, bangc Ziouv Tin-Hungh dorh jauv. Jiex daaih aengx maaih deix dongh yie mbuo duqv haiz nyei fienx taux yiem Bang Ma'nau nyei mienh muoz, ndau wuov ชมพูนุช, yie mbuo nyei yietc dauh ziepc zuoqv nyei doic, yiem naaiv dienx taaih yaac maaih ziex dauh dongh yie mbuo mv hiuv duqv ninh mbuo qiemx zuqc nyei, mv baac Ziouv ganh buatc Ziouv hiuv oc. Ziouv aac, ei mouz laanh Ziouv nyei naamh nyouz, m'jangc m'sieqv gox lunx, qiemx zuqc nyei, benx hnyouv qaqv fai benx sin zaangc nyei qaqv fai benx wangc siangx nyei qaqv fai benx nqorngv-famv hnamv nyei, za'eix corngh nyei jauv fai, tov Zaangc Diex Tin-Hungh, dongh benx maanc muotc nyei ndie-sai wuov dauh, tengx jienv yie mbuo mau nyei dorngx, yie mbuo kuonx kouv nyei dorngx haih duqv longx henv daaih oc. Ziouv aac, yie mbuo haaix zanc yaac kungx jouh meih bangc meih hnangv. Yie mbuo yiem baamh gen gengh maaih camv nyungc haic, zoux bun yie mbuo mau njiec kouv njiec. Hnoi-hnoi muonz-muonz yie mbuo haaix zanc yaac tov jienv meih yiem, haaix zanc yaac jouh jienv meih yiem, weic zuqc meih se benx yie mbuo maaih lamh bangc lamh kaux nyei Ziouv. Yie mbuo maiv lamh huin haaix, maiv lamh bangc haaix, mv baac yie mbuo haih huin lorz meih Ziouv Tin-Hungh, yie mbuo haih bangc Ziouv Tin-Hungh. Tov Zaangc Diex Tin-Hungh yaac tengx jienv yie mbuo i buo dauh ih ndorm taanh nyei Ging-Sou waac gorngv taux gapv-jaaix caux Ziouv da'hmz nzunc, nziex yie mbuo zuqc aengx borqv taux da'luoqc nzunc cingx daaih haih dorng dongh yie mbenc daaih nyei sou-horngh. Mv bei Ziouv aac, mv gunv yie mbuo haaix zanc buangh, yie mbuo gengh qiemx zuqc haic Ziouv nyei cong-mengh. Yie mbuo gapv zunv nyei ziangh hoc yie mbuo gauh camv se muangx Singx Lingh njaaux yie mbuo, muangx Singx Lingh dorh yie mbuo hnangv. Yie mbuo i buo dauh se benx jaa-sic hnangv, yie mbuo mv haih zoux haaix nyungc. Tov Ziouv Tin-Hungh ganh longc yie mbuo gorngv nyei waac yietc zungv haih tengx duqv muangx nyei mienh muoz-doic duqv zipv zien leiz yiem Ziouv daaih oc. Tov Ziouv njaaux yie mbuo, dorh yie mbuo ih ndorm dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. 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 Ok, hnangv nor nor mbuo gorqv-kaeqv aac, yie taan nor oc. Hnangv nor mbuo aengx borqv jienv mangc, gorqv-kaeqv aac, tov zuiz aqv, yie maiv duqv mbenc wuov yietc norm slides. dongh maaih qongx bun gorx-kaeqv an fangx wuov, gorngv-mbo camv daaih za'naaic wuov nyei aengx piatv nzuonx, aengx piatv nzuonx, mv duqv mbenc norm dorngx kungx daaih bun gorx-kaeqv an fangx. Mienh muoz doic aac, laengz zingh Ziouv Tin-Hungh oc. Yaac laengz zingh meih mbuo guangc, yie mv oix gorngv joux waac guangc siev jienv meih mbuo nyei ziangh hoc yietc daaih caux jienv kauv hoqc. Mbuo zoux nyungc-nyungc longx bun Tin-Hungh se mbuo gorngv guenx nyei waac se guangc ziangh hoc, mv baac zien-zien se mv guangc Tin-Hungh nyei ziangh hoc bun mbuo lungh ndiev mienh duqv fih ndongc fih mbuoqc fih hnangv nyei. Liuz yiem deix mbuo siev mbuo nyei ziangh hoc longc yiem haaix, yiem deix mbuo zorqv mbuo nyei ziangh hoc longc yiem haaix hnangv se Tin-Hungh nyei ziangh hoc bun mbuo se norm-norm ziangh hoc se jaaix haic, se mv zeiz guangc nyei ziangh hoc. Ziex jienv mbuo nyei ziangh hoc bieqc daaih caux jienv mangc, maaih mienh nziex haiz gorngv norm ndau wuov nyei houc dauh mbuo gorngv duqv lauh ndaauv aqv, gorngv duqv biaa nzunc aqv. Mv baac se gorngv gengh oix muangx nyei mienh, gengh oix zimh mangc jienv mingh nyei mienh nor, weic zuqc yie yaac benx horqc saeng, yaac benx fin-saeng. Gorngv mbuo maaih hnyouv hoqc hiuv nyei nor, mbuo zungv oix hoqc lauh nyei, hoqc ndo, hoqc ndaauv nyei. Mv baac yiem deix dauh baav ninh mbuo maiv, ninh mbuo mv oix hoqc ndo, mv oix hoqc muonc nor, se daaih yietc norm houc dauh naaic ninh mbuo mv oix haiz lauh. Yiem deix yietc dauh yietc dauh mienh, dongh meih mbuo oix muangx, yaac maaih ziangh hoc muangx zimh jienv yiem gorn daaih taux ih zanc wuov deix wuov, laengz zingh haic meih mbuo caux jienv muangx. Liuz aeqv, yie sienx gorngv Tin-Hungh ganh oix orn hnyouv mbuo, Tin-Hungh ganh oix bun ninh nyei waac nzaaux mbuo nyei maengc. Mbuo ndau wuov baamh mienh mv maaih haaix nyungc haih zoux bun mbuo nyei ziangh maengc cing-nzengc daaih fai zoux bun mbuo duqv longx faaux cuotv liuz mbuo duqv Tin-Hungh nyei cing-nzengc wuom nzaaux mbuo. Mbuo nyei lui-houx hlopv yaac oix zuqc nzox, mbuo nyei sin zaangc la'hlopv yaac oix zuqc bangc wuom nzaaux. Mbuo bangc wuom yungz maengc, bangc wuom fioux nzengc. Tin-Hungh nyei waac se ndau wuov hnangv deix wuom nor, mbuo jaang nqaatv, mbuo yaac qiemx zuqc hopv. Mbuo nyei ziangh maengc maiv cing-nzengc, mbuo qiemx zuqc haiz Tin-Hungh nyei waac tengx mbuo fingv, tengx bun mbuo nyei ziangh maengc yiem horpc, yiem puix Ziouv daaih. Hnangv naaic, nziex aengx borqv da'nyeic nzunc mangc gaax yiem deix ih muonz mbuo mingh duqv ndongc haaix go. Yie samx mangc jienv nyei, se gorngv yie njaaux nyei jauv gauh lauh jiex faah feix ziepc buon nor, buatc mienh muoz jiez gorn zoqc jienv zoqc jienv mingh. Yie mbuo samx mangc jienv nyei, jiez gorn maaih mienh camv nyei setv jienv mingh nor, ndau wuov buatc mienh zoqc jienv zoqc jienv mingh. Hiuv duqv gorngv, o, ndau wuov dongh haih yiem duqv lauh wuov deix yiem lauh, dongh haih yiem duqv lauh deix bieqc daaih muangx dangh muangx dangh liuz ninh mbuo yaac mingh mi'aqv. Yaac maaih nyei, mv gunv hnangv haaix nor, Tin-Hungh nyei waac yiem jienv nangh nyei. Liuz aeqv, nqa'haav hingv aengx duqv muangx mingh, bun mienh muoz-doic aengx duqv muangx mingh fai mienh muoz-doic dongh mv duqv kungx wuov deix wuov, muangx deix muangx deix liuz hitv deix mbuo aengx muangx borqv mingh yaac maaih nyei. Hnangv naaic ndau wuov nyei, borqv jienv mingh. Jiex daaih norm leiz-baaix orqc, mbuo duqv lengc jeiv nyei mangc taux ziex norm qorng-zeiv yie dorh mbuo daaih mangc taux ndau wuov Tin-Hungh nyei gapv-jaaix bun taux mbuo baamh mienh yiem Loz-Ging-Sou, yiem Siang-Ging-Sou, yiem mbu'ndongx douc, yiem ndau wuov jiez gorn zeix lungh zeix ndau daaih wuov douc nyei seix zeiv nyei ziangh hoc, aengx caux Mose nyei leiz-latc nyei seix zeiv fai ziangh hoc, liuz aeqv, daaih taux mbuo ih jaax hnoi mbuo jiu-baang nyei ziangh hoc fai jiu-baang nyei hnyangx-jeiv. Yie dorh mbuo mangc buo douc hnyangx-jeiv yiem jiex daaih wuov norm leiz-baaix. Liuz aeqv, mv norm mbuo aengx borqv jienv mingh, weic zuqc yie oix bun mbuo setv mueiz daaih haih bieqc hnyouv taux gorngv weic haaix diuc yie gorngv taux ndau wuov baamh mienh caux Tin-Hungh nyei gapv-jaaix, weic haaix diuc Tin-Hungh maaih gapv-jaaix bun taux mbuo baamh mienh, aeqv, weic haaix diuc mbuo baamh mienh qiemx zuqc bieqc hnyouv taux naaiv deix gapv-jaaix, liuz aeqv, haih ziangh mbuo nyei ziangh maengc horpc. Se gorngv mbuo maaih ziex nyungc nyei mbuo mv fingv, mv baac mbuo kungx fingv taux Tin-Hungh mbenc daaih nyei gapv-jaaix bun taux mbuo baamh mienh nor, zungv tengx duqv mbuo camv haic. Zungv tengx duqv mbuo camv haic. Bieqc hnyouv taux Tin-Hungh nyei gapv-jaaix bun taux mbuo baamh mienh caux ninh naaiv zungv tengx duqv mbuo camv haic aqv. Yietc nyungc korv-fiqv nyei jauv se dongh wuov za'gengh qiemx zuqc hiuv bieqc hnyouv taux Tin-Hungh nyei gapv-jaaix bun taux mbuo baamh mienh nyei mv zeiz dauh dauh, dongh naaic deix mienh naaic yiemc mienh duqv hiuv duqv hoqc. Liuz aeqv, pou-tong dongh wuov bieqc daaih hoqc, bieqc daaih muangx, bieqc daaih zipv njaaux nyei mienh se gauh camv se benx yiem horpc nyei, gauh camv se benx ziangh horngh nyei, gauh camv se benx ndau wuov gengh maaih hnyouv hnamv Tin-Hungh, maaih hnyouv oix hoqc hiuv wuov deix aeqv, gauh camv bieqc daaih muangx. Aeqv, dongh qiemx zuqc muangx camv jiex wuov deix, aeqv, mbuo mv duqv ninh mbuo caux mbuo yiem naaiv. Mv baac hnamv jienv gorngv ndau wuov Tin-Hungh nyei waac se taan cuotv daaih nqa'haav hingv maaih mienh aengx zimh muangx jienv mingh. Hnangv nor gorngv taux waac-corngh gapv-jaaix bun taux baamh mienh caux Tin-Hungh se longc jienv haic, mienh muoz-doic. Yie funx daaih Tin-Hungh nyei gapv-jaaix bun taux mbuo baamh mienh caux ninh naaic gauh longc jienv jiex mbuo yiem baamh gen nyei gapv-jaaix. Baamh gen maaih gapv-jaaix hnangv mbuo duqv jiez gorn hoqc daaih, yietc norm deic-bung caux yietc norm deic-bung maaih mbuo nyei gapv-jaaix. Meih taaih meih nyei deic-bung, yie taaih nyei deic-bung oc. Hnangv ih zanc mbuo buatc ndau wuov nyei Palestine caux I^saa^laa^en, ninh mbuo maaih gapv-jaaix nyei. Ninh mbuo maaih domh njongc, maaih ndau wuov laatc, hlo gau, hlang gau, ndo gau, jangv gau, ndau wuov nyei weih jienv, dangv jienv win-wangv, benx gapv-jaaix. Ndau wuov meih yiem meih nyei dorngx, meih yiem meih nyei deic-bung, yie yiem nyei dorngx, yie yiem nyei deic-bung. Mv baac meih maiv taaih yie nyei gapv-jaaix, yie maiv taaih meih nyei gapv-jaaix hnangv haaix nor, borngz mbaang longc domh congx buonv mbaang bieqc daaih, daix mienh, caangv mienh, nimc mienh, zoux waaic sic. Ninh mbuo baamh gen baamh mienh zungv maaih gapv-jaaix. Mbuo zungv maaih ziangx ndau-nqenx, maaih ndeic-nqenx, maaih ndau wuov mbuo nyei biauv-deic, yaac maaih mbuo mienh nyei biauv-deic, naaiv mbuo nyei lingh ndeic, naaiv mienh nyei lingh ndeic, maaih gapv-jaaix nzoih nzengc bun mbuo. Mbuo baamh mienh zungv qiemx zuqc haaix zanc mbuo nyei gapv-jaaix ndau wuov peux mingh, mienh maiv taaih, mienh maiv ei jienv mbuo dingc daaih nyei dorngx yiem, zoux zoux cuotv sic, cuotv sic ndongc haaix hlo, hlo gau mv fungc aqv. Siangx ndau wuov nyei zorqv ziex dauh, ziex baeqv, ziex cin, ziex waanc nyei mienh nyei maengc, weic mbuo baamh mienh maiv taaih gapv-jaaix. Meih taaih meih nyei deic-bung nyei gapv-jaaix, yie taaih nyei deic-bung gapv-jaaix, yiem longx nyei mbuo mv maaih sic. Haaix zanc mbuo maiv taaih doic nyei gapv-jaaix, domh sic ziouc benx cuotv yiem wuov. Naaiv aeqv, benx mbuo baamh mienh baamh gen nyei gapv-jaaix, dongh mbuo zungv qiemx zuqc hiuv. Hungh jaa jien-fouv, se gorngv ninh mbuo bieqc hnyouv taux naaiv, ninh mbuo zungv haih tengx jienv lungh ndiev baeqc fingx mienh simv ziex nyungc sic, ziex nyungc domh sic. Hungh jaa jien-fouv jiez gorn, meih maiv taaih yie nyei gapv-jaaix, yie maiv taaih meih nyei gapv-jaaix. Liuz aeqv, hmuangv doic yaac maiv taaih mbuo nyei gapv-jaaix, ganh dauh nyei auv yaac maiv taaih mbuo nyei, ndau wuov nyei nqox nyei gapv-jaaix, fai mbuo nyei nqox yaac maiv taaih ganh dauh nqox fai ganh dauh auv nyei gapv-jaaix. Meih maaih ndau wuov, meih mv maaih bouc, yie mv maaih bouc, meih hienx yie, yie hienx meih, meih zoux doqc bun yie, yie zoux doqc bun meih, yietc zungv baamh mienh maiv zieqv Tin-Hungh dingc daaih nyei gapv-jaaix bun taux mbuo baamh mienh cingx daaih zoux lunc zoux waaic. Gorngv taux baamh mienh nyei gapv-jaaix maaih camv haic aqv. Mbuo hnoi-hnoi muonz-muonz buatc aqv. Yiem jienv mbuo nyei ndau wuov gaengh ndaangc mbuo yaac buatc aqv. Yiem jienv mbuo nyei jiu-baang mbuo yaac buatc camv aqv. Yiem jienv ziex norm hmuangv doic mbuo yaac buatc camv aqv. Weic baamh mienh maiv zieqv, maiv taaih, maiv zipv, maiv zoux ei Tin-Hungh dingc daaih nyei gapv-jaaix bun mbuo. Lungh ndiev cingx daaih maaih sic. Hmuangv doic cingx daaih maaih sic. Mbuo hoqc jiez daaih hmuangv doic gu'nyuoz yaac maaih gapv-jaaix. Nqox oix zuqc taaih auv nyei gapv-jaaix, auv taaih nqox nyei gapv-jaaix, domh mienh taaih fu'jueiv nyei gapv-jaaix, fu'jueiv taaih domh mienh nyei gapv-jaaix. Meih maaih bouc, yie maaih bouc liuz, juangc jienv yiem maiv benx haaix nyungc. Meih hnamv yie, yie hnamv meih, meih ceix yie, yie ceix meih. Aengx ndau wuov nyei yietv maiv zieqv maiv taaih, maiv goux longx mbuo nyei gapv-jaaix liuz, lunc nyei jauv, la'nyauv nyei jauv benx cuotv. Hnangv naaic ndau wuov nyei maiv haih gorngv muonc lorqc, mbuo duqv gorngv jiez daaih ndau wuov ziex hlaax nyieqc naaiv lauh haic aqv. Hnangv naaic aengx borqv jienv ih muonz nyei gapv-jaaix gorngv taux dongh guen taux seix zaangc. Mv daan guei taux mbuo ziangh seix yaac guen taux mbuo guei seix nyei maengc se gapv-jaaix caux Tin-Hungh. Mbuo nyei gapv-jaaix caux baamh mienh se kungx weic mv norm buonv-sin nyei maengc hnangv. Mbuo maaih gapv-jaaix weic meih yaac oix duqv longx, yie yaac oix duqv longx. Meih caux yie mv maaih sic, yie caux meih mv maaih sic. Weic haaix diuc mbuo mv oix longc sic? Maaih sic daaih la'nyauv nqorngv-famv, maaih sic daaih haih zoux mun buonv-sin, maaih sic daaih zoux waaic lungh ndiev, zoux waaic deic-bung liuz zoux bun mbuo maiv kuh yiem. Dauh dauh mienh cuotv seix yiem norm baamh gen oix duqv kuh yiem, oix maaih kuh yiem nyei maengc. Fu'jueiv faix nyei, gu'nguaaz-siqv faix nyei oix duqv kuh yiem. Ndau wuov nyei cuotv seix daaih, ndau wuov nyei nziaaux ba'laqc namx haic, dauh gu'nguaaz diev mv duqv, ngau ngau nyei nyiemv, maiv kuh yiem. Hnyouv sie, oix hopv nyorx, maiv kuh yiem, nyiemv ngau ngau nyei nyiemv. Se gorngv ndau wuov nziaaux ba'laqc jorm haic, ninh haiz yuoqv haic, nyiemv weic haaix diuc? Maiv kuh yiem. Naaiv mbuo yietv cuotv seix daaih mbuo zungv benx jienv gu'nguaaz-siqv hnangv, mbuo zungv oix kuh yiem. Liuz mbuo hlo benx fu'jueiv, benx domh mienh daaih, benx ndau wuov nyei gox jienv daaih, dauh dauh nyei maengc oix kuh yiem, oix kuh yiem, oix kuh nyanc. Liuz aeqv, kuh yiem kuh nyanc nyei jauv maaih ziex nyungc zoux bun maaih kuh yiem kuh nyanc. Yietc nyungc aeqv, bieqc hnyouv taux mbuo nyei gapv-jaaix, bieqc hnyouv taux hmuangv doic nyei gapv-jaaix, bieqc hnyouv taux mbuo gorqv-zeic nyei gapv-jaaix, aeqv, bieqc hnyouv taux Tin-Hungh dingc daaih bun mbuo nyei gapv-jaaix. Baamh mienh nyei gapv-jaaix se kungx kuh yiem weic naaiv norm sin zaangc, weic norm sin zaangc hnangv. Mv baac Tin-Hungh nyei gapv-jaaix bun taux mbuo baamh mienh naaic guei taux sin zaangc, guei taux mbuo nyei lingh wuonh, guei taux ziangh seix caux guei seix. Baamh mienh nyei gapv-jaaix kungx duqv kuh yiem weic ziangh seix hnangv. Mv baac Tin-Hungh nyei gapv-jaaix weic i bung, weic ziangh seix caux guei seix. Hnangv naaic mbuo, yie dorh mbuo mangc naaiv norm houx-dauh ndaauv nyei camv nyei, weic bun mbuo oix bieqc hnyouv longx taux naaic. Dorh mbuo ndau wuov corng deix ndau wuov jiez gorn nyei waac ndaangc. Ih muonz nor mbuo mangc Ging-Sou camv deix nyei oc. Mienh muoz-doic, mbuo mangc Ging-Sou camv deix nyei, weic zuqc yie dorh mbuo mangc norm fangx zeiv taux Tin-Hungh dingc nyei gapv-jaaix bun mbuo yiem go nyei mangc jienv, mangc jienv, fatv jienv, fatv jienv, fatv jienv, fatv jienv daaih. Mv zuqc naaic za'gengh mangc Ging-Sou ndo nyei dongh wuov benx jienv haic hniev nyei gapv-jaaix bun taux mbuo baamh mienh. Gorngv taux gapv-jaaix mbuo zungv mangc taux ziex yiemc Tin-Hungh nyei leiz, maaih ziex nyungc ziex nyungc nyei leiz bun nqoi benx buo yiemc domh leiz wuov. Mbuo zungv hoqc lamh deix dorngx aqv, taux dongh wuov mv deix i buo kang domh leiz. Waac-corngh, mbuo baamh mienh haih zoux cuotv ziex nyungc sic caux yiem zoux cuotv ziex nyungc zuiz. Baamh mienh guenx, baamh mienh haih, baamh mienh liouc zoux zuiz. Zoux zuiz nyei jauv maiv haaix dauh oix zuqc bieqc horqc dorngh mingh hoqc. Mbuo mv qiemx zuqc fin-saeng njaaux mbuo taux hnangv haaix nor zoux zuiz. Dauh dauh mienh daaih haih ziangx mi'aqv, liouc ziangx mi'aqv, zoux zuiz nyei jauv, zoux waaic nyei jauv naaiv. Mv qiemx zuqc haaix dauh njaaux mbuo. Mbuo daaih yiem zuiz cuotv daaih, daaih benx zuiz nyei buonv, daaih liouc naaic, guenx naaic, oix naaic mi'aqv. Liuz aeqv, tengx mbuo simv zuiz, tengx mbuo youx zuiz, tengx mbuo nzorng zuiz aqv, aqc haic, aqc nyei jauv. Dongh wuov mbuo baamh mienh maiv haih tengx mbuo ganh. Mv baac Tin-Hungh haih tengx mbuo. Tin-Hungh haih fingv mbuo, bun mbuo haih bieqc hnyouv taux zuiz. Aa^ndam Haawaa yiem E^nden Huingx nyei ziangh hoc, ninh mbuo maiv bieqc hnyouv taux zuiz. Ninh mbuo maiv hiuv yietc deix taux zuiz, weic zuqc yiem jienv cing-nzengc nyei dorngx, yiem jienv cing-nzengc njang-laangc maiv maaih zuiz maiv maaih uix nyei dorngx naaic, ninh mbuo nyei nqorngv-famv maiv bieqc hnyouv taux zuiz nyei jauv. Zuov taux ndau wuov nyei Saadaan mingh nduov ninh mbuo baamz zuiz yiem naaic daaih, ninh mbuo cingx daaih bieqc hnyouv taux gorngv, o, zuiz nyei gong-zinh naaic zoux bun mbuo oix zuqc daic, oix zuqc kouv, oix zuqc kouv ndaangc. Zuiz nyei gong-zinh zoux bun ninh mbuo da'yietv maiv kuh yiem. Maiv kuh yiem hnangv nor, maiv kuh yiem dongh jaax gorngv taux gorngv baamh mienh nyei ziangh maengc, dauh dauh mienh oix kuh yiem, oix kuh yiem, oix kuh nyanc, oix kuh mangc, oix kuh muangx. Liuz aeqv, kuh yiem, yiem sin se ninh mbuo yiem jienv E^nden Huingx, maiv zuqc zoux gong, maiv zuqc cuotv hanc nyungc-nyungc, njien-youh orn-lorqc nzengc, gaeng yaac maiv ngaatc, gengh maiv maaih gaeng ngaatc, maiv maaih haaix nyungc. Kuh yiem haic. Taux ninh mbuo zoux zuiz nyei ziangh hoc, zuiz zoux bun ninh mbuo maiv kuh yiem aqv. Da'yietv maiv kuh yiem hnyouv. Tin-Hungh mbuox ziangx ninh mbuo, heuc ninh mbuo mv dungx zoux nyei, ninh mbuo maiv ei jienv, liuz ninh mbuo ziouc benx zuiz. Zuiz mv joux waac se mbuo maiv zoux ei cing-nzengc leiz. Mienh gorngv taux zoux zuiz, zoux zuiz, zoux zuiz, maiv haih mienh porv mengh muonc taux mv joux waac. Zoux zuiz, dongh gorngv zuiz mv joux waac se zoux pien, zoux pioux, zoux piatv cing-nzengc leiz. Cing-nzengc leiz yiem haaix? Cing-nzengc leiz yie se benx yiem tin-dorngh bun daaih. Dongh ninh mbuo zoux dorngc, muangx Saadaan nduov ninh mbuo dorngc yiem E^nden Huingx nyei ziangh hoc wuov, ninh mbuo maiv kuh yiem hnyouv. Da'yietv maiv kuh yiem hnyouv. Hnyouv gox jienv Tin-Hungh, yietv biux mengh ninh mbuo nyei zuiz liuz, ninh mbuo ziouc haiz, o, dorngc mi'aqv. Aa^ndam ziouc jiez gorn nuqv buoz-ndoqv guaix Haawaa. Haawaa ziouc jiez gorn nuqv buoz-ndoqv guaix naang. Liuz aeqv, da'nyeic maiv kuh yiem, zuqc zunc cuotv E^nden Huingx. Sin zaangc buonv-sin oix zuqc cuotv hanc aqv, oix zuqc zoux gong kouv aqv, ndau ngaengc aqv, maaih ndo wuov nyei, meih oix nyanc oix hopv meih ganh oix zuqc mingh liuc leiz aqv. Yiem E^nden Huingx nyei ziangh hoc Tin-Hungh mbenc bun nzengc hnangv gu'nguaaz-siqv yiem maa nyei ga'sie nor. Aa^ndam Haawaa yiem E^nden Huingx hnangv maiv gaengh yungz nyei gu'nguaaz yiem maa nyei ga'sie mbuoqc nor. Maa nyanc maa hopv nyei nyungc-nyungc benx mueiz benx lai-hnaangx mingh yungz dauh gu'nguaaz yiem maa nyei ga'sie. Njien-youh orn-lorqc maiv zuqc zoux yietc nyungc, duqv maa nyanc liuz hopv liuz aeqv, uix njiec maaih buonc, uix taux dauh gu'nguaaz. Aa^ndam Haawaa yiem E^nden Huingx maiv zuqc zoux yietc nyungc, duqv en duqv fuqv hnoi-hnoi muonz-muonz longc maiv hingh. Aeqv, zoux zuiz. Jangx jienv oc, da'yietv maiv kuh yiem, yiem ninh mbuo nyei hnyouv. Tin-Hungh daaih mbuox ninh mbuo, zieqv duqv ninh mbuo dorngc. Hnangv nor hiuv duqv ninh mbuo dorngc. O, yie an cing jaang mv zuqc lui-houx, laengh gaengh gaengh nyei, yie yaac mv gunv, yie yaac mv hiuv duqv taux gorngv yie mv zuqc lui-houx, mv zuqc mangc ganh, mv zuqc guen taux ganh. Mv baac Tin-Hungh yietv fingx ninh mbuo nyei nqorngv-famv liuz, ninh mbuo yietv hnyouv zieqv duqv gorngv, O, naaiv zoux dorngc Tin-Hungh mi'aqv, liemh zeih hiuv duqv nyaiv daaih. Cing jaang a'hnoi ziex daaih ziex hnyangx, Tin-Hungh daaih buangh mbuo, mv jangx taux gorngv mbuo laengh gaengh gaengh nyei yiem oix zuqc lorz ga'naaiv buang sin. Tin-Hungh yietv fingx mbuo daaih zuiz, zuiz fingx mbuo taux ndau wuov daic taux ndau wuov nangh nyei jauv liuz aeqv, Tin-Hungh daaih hiuv duqv nyaiv aqv, zuqc mingh lorz dorngx bingx aqv, zorqv ndiangx-normh bingx aqv, mingh bingx yiem ndiangx-gorn ga'hlen aqv. Maiv kuh yiem, yiem ninh mbuo nyei hnyouv. Da'nyeic maiv kuh yiem, zuqc zunc cuotv E^nden Huingx, oix zuqc zoux gong, oix zuqc cuotv hanc kouv jienv daaih. Hnangv naaic, mbuo baamh mienh bieqc hnyouv taux Ging-Sou nyei gorn-ndoqv nor, mbuo hiuv duqv gorngv ninh nyei jauv-louc hnangv haaix nor benx daaih. Mbuo baamh mienh haih zoux cuotv ziex nyungc sic caux zoux dorngc ziex nyungc zuiz. Naaiv benx mbuo baamh mienh guenx, baamh mienh hiuv, baamh mienh haih duqv longx haic. Borqv jienv mingh, hnangv naaic mienh muoz-doic hnamv daaih haaix nyungc zuiz se benx hniev jiex fai waaic jiex nyei zuiz? Mbuo hnamv mangc gaax. Mbuo hnamv mangc gaax baamh mienh, Tin-Hungh hatc nyei, Tin-Hungh bun jienv ndau wuov 10 diuh lingc. Tin-Hungh yaac mv daan bun 10 diuh lingc, aengx bun ziex kang ziex kang nyei cing-nzengc leiz bun mbuo hiuv duqv taux zuiz nyei jauv. Jangx jienv oc, zuiz se ndau wuov nyei maiv yiem horpc, maiv yiem puix cing-nzengc nyei leiz, fai zoux dorngc cing-nzengc nyei leiz. Hungh hec nyei, zuiz se nyungc-nyungc benx zuiz nyei jauv se yiem dorngc cing-nzengc leiz. Hnangv naaic, haaix nyungc zuiz benx hniev jiex waaic jiex bun mbuo baamh mienh? Se gorngv mbuo baamh mienh dingc nyei zuiz nor, mbuo hnamv daaih haaix nyungc zuiz naaic benx hniev jiex? Hnamv daaih mbuo hungh hec nyei dau, da'yietv, daix mienh bungx douz. Mbuo haaix dauh yaac hnamv daaih hungh hec nyei bieqc hnyouv naaic. Da'nyeic, caa mienh, luv mienh. Jiex mingh aengx maaih ziex nyungc nimc ga'naaiv la'haaix m'deix maaih borqv jienv mingh. Se gorngv mbuo zueiz jienv gorngv nor, mbuo haih yietc dauh yietc dauh hnamv nyei jauv, corngh nyei jauv nziex ganh nyungc deix. Mv baac hnamv mangc gaax, mbuo mouz laanh mienh zoux nyei zuiz, haaix nyungc zuiz naaic benx hniev jiex, dongh mbuo funx waaic jiex. Se gorngv wuov dauh mienh ninh ndo wuov hopv diuv buov in zoux nyungc-nyungc ninh ganh nyei buonv-sin waaic nzengc mi'aqv. Ndo wuov nyaah nquaqv nyaah cueix nzengc, hmien nyauc nzengc, ndopv nyauc nzengc, jaic korngh-korngh nyei. Mv baac ninh mv daix mienh, ninh mv luv mienh, ninh zoux zuiz nyei fai? Ninh baamz zuiz nyei fai? Fai mv baamz zuiz, fai mv maaih zuiz? Mienh muoz-doic, mv hnamv taux naaiv mv bei. Mbuo kungx gorngv taux zuiz, zuiz se mingh zoux bun ganh dauh, mingh zoux hoic ganh dauh, mingh zoux la'nyauv ganh dauh. Mbuo haih gorngv benx zuiz. Hnangv naaic mbuo mv zoux bun ganh dauh ni, mbuo zoux hoic mbuo ganh hnangv. Nyanc hopv nyei jauv zoux hoic mbuo norm sin zaangc, jaic jienv njiec, kouv jienv njiec, butv baengc camv jienv faaux, ndo wuov nyei benx cuotv ziex nyungc ziex nyungc nyei, mv baac mbuo mv mingh zorqv mienh nyei maengc, mbuo mv mingh hienx mienh, mv mingh pienx mienh, mv mingh nimc mienh ga'naaiv, mbuo mv zoux zuiz aqv fai? Cuotv taux mbuo bieqc Kaa^lai wuov zaang gorngv taux gapv-jaaix bun taux mbuo ganh, wuov mbuo haih mingh mangc muonc taux naaic. Ndo wuov, ih muonz mbuo se borqv mangc jienv mv kang mingh. Hitv daaih dangh yie dorh mbuo mangc ndo wuov nyei Ging-Sou taux da'nyeic joux waac naaic. Haaix nyungc zuiz hnangv naaic nor mbuo mangc gaax, haaix nyungc zuiz zoux bun mbuo baamh mienh maiv duqv njoux fai maiv duqv bieqc tin-dorngh guoqv? Ih muonz nyei Ging-Sou waac ndaangc mbuo bieqc mingh mangc, yie dorh mbuo mangc taux, corng taux buo kang jauv. Mbuo baamh mienh zoux guenx liouc hiuv duqv longx, haih zoux duqv longx jiex se zoux zuiz nyei jauv. Jiex daaih hnangv naaic, haaix nyungc zuiz wuov benx hniev jiex nyei zuiz, benx waaic jiex nyei zuiz. Da'faam, haaix nyungc zuiz dongh zoux bun mbuo baamh mienh maiv duqv bieqc tin-dorngh guoqv, Tin-Hungh maiv zipv naaiv nyungc mienh, Tin-Hungh maiv oix naaiv nyungc mienh. Se dongh haaix nyungc mienh fai dongh haaix nyungc zuiz? Dorh mbuo mangc Da'yietv Ko^lin^to 6 zaang 9 mingh taux 11 yiemc. Mienh muoz-doic haiz yie gorngv jiex nyei lorqc. Meih mbuo yaac haiz mbuo fin-saeng zunh jiex nyei lorqc. Mbuo ganh yaac doqc jiex mv deix Ging-Sou ziex nzunc ziex nzunc ziex nzunc nyei haiz camv haic nyei lorqc. Ging-Sou nyei waac mbuo haiz mv maaih haaix dauh haiz ba'laqc camv haic. Ging-Sou nyei waac mv maaih haaix dauh doqc ba'laqc maac haic. Ging-Sou nyei waac mv maaih haaix dauh ndo wuov dorh daaih zunh ba'laqc camv jiex ndaangc, ba'laqc maac jiex ndaangc. Haaix dauh gorngv mienh zunh nyei doz, mienh gorngv nyei waac ndo wuov ba'laqc camv ba'laqc maac jiex ndaangc, bun cing wuov dauh ndo wuov maaih ceng-hlo nyei hnyouv. Maaih ceng-hlo nyei hnyouv liuz wuov nqemh Tin-Hungh nyei waac gorngv duqv ba'laqc maac, gorngv duqv ba'laqc camv. Zien-zien horqc saeng, zien-zien ndo wuov zieqv leiz nyei mienh, maaih hiaaux suonc nyei mienh. Yietc yiemc Ging-Sou, hnangv ndo wuov Yo^han 3 zaang 16 yiemc, zunh mbu'ziex nzunc, mbu'ziex baeqv, mbu'ziex cin, mbu'ziex waanc nzunc, ninh nyei waac yaac maiv zaamv. Tin-Hungh nyei waac benx yietc nyungc waac, yietc zei gorngv maac, yietc zei longc maac, yietc zei tengx duqv mbuo hnangv mbuo hnangv jangx yie gorngv nor, wuom wuov, hnangv yie jiez gorn gorngv taux wuom wuov joux waac. Wuom, mbuo zuqc bangc wuom maac nyei tengx mbuo nzaaux buoz, yietc hnoi nzaaux ziex nzunc buoz. Weic zuqc mbuo nyei buoz ninh daaih haih la'hlopv, mbuo nyei lui-houx yaac la'hlopv, mbuo yaac oix zuqc bangc wuom nzox mbuo lui-houx. Maaih deix hnoi-hnoi nzox, maaih deix se i hnoi nzox nzunc yaac maaih. Hnangv naaic, haaix dauh nqemh Tin-Hungh nyei waac gorngv ba'laqc maac, gorngv duqv ba'laqc camv haic, bun cing wuov dauh maaih ceng-hlo nyei hnyouv, maaih zoux maux nyei hnyouv, maiv zieqv Tin-Hungh nyei zien leiz, funx ninh ganh gauh hiuv Tin-Hungh nyei zien leiz, maiv qiemx zuqc Tin-Hungh nyei zien leiz, cingx daaih maaih naaiv nyungc hnyouv. Zien-zien hiuv Ging-Sou nyei mienh, hnamv Tin-Hungh nyei mienh, Ging-Sou nyei waac maiv haih benx ba'laqc maac jiex ndaangc bun mbuo, ba'laqc camv jiex ndaangc bun mbuo. Maaih mienh mv oix haiz yie gorngv nyungc waac lorqc. Maaih mienh gengh oix haiz lorqc. Yie gorngv hnangv nor gorngv naaiv dongh ninh mbuo, ziqv ninh mbuo. Mv baac se benx yie nyei waac, mienh oix longc yie se longc, oix zipv se zipv. Hnangv naaic mbuo mangc Da'yietv Ko^lin^to da'6 zaang da'9 mingh taux 11 yiemc benx hniev haic nyei waac oc. Mienh muoz-doic, yie dorh mbuo caux jienv yie corng deix waac benx hniev nyei. Liuz dangh yie dorh mbuo daaih mbaih mangc diqv dien. Da'9 yiemc jiez gorn, meih mbuo maiv hiuv fai? Baulo jiez gorn bun waac naaic mbuo ndaangc aqv. Baulo jiez gorn mbenc mbuo nyei hnyouv ndaangc aqv. Ndaangc ninh oix gorngv hniev nyei waac mingh bun mbuo duqv zipv, ninh jiez gorn naaic waac naaic mbenc mbuo nyei hnyouv ndaangc. Hnangv naaic mienh muoz-doic, mbuo caux yie hoqc Ging-Sou mienh mbuo buatc gorngv yie longc waac naaic camv gau. Aav lamh deix nzunc nzunc mbuo jiez gorn yietc norm houx-dauh fai yietc norm รายการ fai yietc nzunc mbuo njaaux nyei jauv, yie dorh waac naaic daaih mbenc mbuo nyei hnyouv. Baulo yaac gorngv, meih mbuo maiv hiuv fai? Zoux waaic sic nyei mienh maiv duqv yiem Tin-Hungh nyei guoqv. Maiv dungx nduov ganh oc. Ninh naaic waac hniev nyei, mv baac ninh nyei waac jiez gorn heng diqv dien nyei. Maiv dungx nduov ganh oc. Mv nzunc naaiv borqv jienv mingh aqv. Da'faanh zoux maiv luonx horngc nyei sic, baaix miuc-fangx, hienx auv hienx nqox, m'jangc maaic sin, m'jangc hienx m'jangc, m'sieqv hienx m'sieqv, luv mienh, mauv ga'naaiv, hopv diuv nquin, gorngv doqc mienh, fai zoux zaqc. Naaiv nyungc mienh maiv duqv yiem Tin-Hungh nyei guoqv. 11 yiemc. Zinh ndaangc meih mbuo yaac maaih deix zoux naaiv nyungc mienh. Mv baac ih zanc meih mbuo kaux Ziouv Yesu Giduc caux mbuo nyei Tin-Hungh nyei Singx Lingh ziouc duqv nzaaux nzengc meih mbuo nyei zuiz, bun meih mbuo benx Tin-Hungh nyei cing-nzengc mienh, yaac duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv daaih. O, laengz zingh haic Tin-Hungh. Laengz zingh haic Tin-Hungh bun maaih njoux maengc nyei za'eix, maaih fiqv zuiz nyei za'eix, liuz aeqv, maaih guangc zuiz nyei qaqv bun taux mbuo baamh mienh. Dorh mbuo daaih mangc taux 10 nyungc. 10 nyungc dongh jangx mbuo mangc yiem Da'yietv Ko^lin^to wuov, yie tengx mbuo mbaih, pou-tong mbuo doqc jiex liuz hnangv. Mv baac yie mbaih daaih bun mbuo hungh heic nyei mangc taux jangx Ging-Sou gorngv nyei waac, 10 nyungc ndortv deic nyuoqc nyei zuiz. 10 nyungc dongh naaiv nyungc nyei zoux naaiv nyungc nyei zuiz nyei mienh, dongh wuov yiem jienv naaiv nyungc zuiz nyei mienh, da'faanh maiv duqv zuiz guangc liuz nor, dongh naaiv deix 10 nyungc zuiz, fai dongh wuov mienh ziangh nyei maengc ei naaiv deix 10 nyungc jauv-louc nor, mv zeiz yie gorngv, mv baac Ging-Sou gorngv, Tin-Hungh maiv haih zipv ninh mbuo yiem tin-dorngh guoqv. Tin-Hungh maiv haih zipv ninh mbuo yiem tin-dorngh guoqv. Hnangv naaic maaih haaix nyungc eix leiz? Ging-Sou maiv gorngv taux gorngv ndortv deic nyuoqc. Ndortv deic nyuoqc naaiv benx yie ganh an daaih nyei waac. Mv baac Ging-Sou gorngv maiv duqv bieqc tin-dorngh guoqv. Se gorngv mbuo mv duqv bieqc tin-dorngh guoqv liuz mbuo mingh haaix? Daaih maaih i norm dorngx mingh, mbuo leih norm baamh gen guei seix norm baamh gen nyei ziangh hoc, mbuo yietv laamz zaux cuotv norm baamh gen, maengc yietv leih mbuo nyei sin nyei ziangh hoc, mbuo daaih maaih i norm dorngx mingh. Mingh tin-dorngh fai njiec deic nyuoqc hnangv, mv maaih da'faam norm dorngx mingh aqv. I norm dorngx hnangv. Hnangv naaic, dongh 10 nyungc zuiz Tin-Hungh maiv zipv bieqc tin-dorngh guoqv. Cuotv liuz duqv zipv Yesu nyei bu nziaamv nzaaux nzengc, fioux nzengc, fioux sung guangc nzengc mbuo nyei zuiz nor, Tin-Hungh gengh mv zipv naaiv nyungc zuiz yiem tin-dorngh guoqv se da'yietv, maiv luonx horngc. Maiv luonx horngc. Maiv luonx horngc maaih hienx nyei jauv, maaih nziaauc sieqv nziaauc dorn, la'guaih nziaauc, la'guaih gan, la'guaih bueix, ndo wuov nyei zoux maiv cing-nzengc nyei sic. Da'nyeic, baaix miuc-fangx. Da'faam, hienx auv hienx nqox. Da'feix, m'jangc dorn maaic sin. Da'hmz, m'jangc hienx m'jangc. Maaih deix se hienx, maaih deix za'gengh maaic sin. Yie duqv gorngv jiex mbuox mbuo nyei, mbuo maiv ziangh hoc gorngv muonc taux naaiv. Da'luoqc, m'sieqv hienx m'sieqv. Gorngv taux ndo wuov nyei m'jangc dorn maaic sin, mbuo yaac aengx haih borqv jienv gorngv m'sieqv dorn maaic sin. Pou-tong mbuo ih jaax hnoi mbuo kungx haiz gorngv m'sieqv dorn maaic sin, maaic sin. Mv baac Ging-Sou gorngv daaih ziex hnyangx nyei waac gorngv m'jangc maaic sin, za'gengh maaih nyei. Ih zanc maaih ziex norm dorngx, ziex norm deic-bung maaih m'jangc dorn maaic sin, mv zeiz kungx m'sieqv dorn maaic sin hnangv. Da'luoqc, m'sieqv hienx m'sieqv. Da'cietv, luv mienh. Da'betv, mauv ga'naaiv. O yoc, da'betv mv joux waac naaiv se gorngv mbuo dorh daaih mbenc benx ndo wuov yietc norm zunh doz qorng nor, gorngv duqv camv gau. Mauv ga'naaiv, mienh muoz-doic hnamv mangc gaax. Mauv ga'naaiv mv joux waac naaiv ninh longc duqv jangv gau. Mauv ga'naaiv mv joux waac naaiv gengh longc duqv jangv haic, mbuo dorh daaih hnamv. Maaih eix leiz taux gorngv se gorngv mbuo hnamv naaiv baamh gen nyei ga'naaiv, baamh mienh zoux daaih nyei ga'naaiv, gauh camv jiex, gauh jaaix jiex Tin-Hungh nyei waac ziouc zoux bun mbuo mauv ga'naaiv mi'aqv. O, norm dorngx ndo wuov mv zeiz hungh hec, da'betv naaiv gengh mv zeiz hungh hec. Se gorngv mbuo oix caeqv muonc, oix dorh daaih corngh muonc, bieqc mingh mangc Gikc waac, mangc Hipv^lu waac gorngv taux ninh nyei eix leiz, mauv ga'naaiv mv joux waac naaiv nor, mbuo zungv oix zuqc ndo wuov nyei zaah mangc mbuo ganh nyei hnyouv camv-camv nyei aqv. Mv baac mbuo maiv ziangh hoc gorngv muonc taux naaiv aqv. Da'juov, hopv diuv nquin. Zuqc diuv nquin jienv yiem nyei mienh, zuqc diuv borngz jienv nyei mienh, haaix zanc yaac ndo wuov maaih diuv yiem jienv mbuo nyei buonv-sin nyei mienh, hopv diuv nquin. Da'10, gorngv doqc mienh fai zoux zaqc. Zoux zaqc, zien zoux ngau, mv baac gorngv doqc mienh, daan gorngv doqc mienh hnangv. Mbuo aengx zuqc benx yietc norm zunh doz nyei qorng gorngv taux naaiv. Naaiv se cou-cou nor, hlaau zunv yiem jangx mbuo doqc Ging-Sou yiem da'yietv Ko^lin^to 10 nyungc ndortv deic nyuoqc nyei zuiz. Jiex daaih ndo wuov nyei naaiv, yie dorh mbuo daaih mangc mv deix Ging-Sou weic zuqc mbuo hoqc taux Tin-Hungh dingc gapv-jaaix bun taux mbuo baamh mienh. Mbuo mangc daaih duqv yietc hlaax lengh nyeic aqv. Ih zanc mbuo aengx mangc Ging-Sou aengx gauh ndo deix gauh muonc deix hnangv. Nzamc Leiz-Latc da'7 zaang 12 mingh taux 14. Tin-Hungh mv zeiz kungx maaih dingc zuiz nyei jauv fai maaih ndo wuov houv waac nyei jauv fai maaih dongh wuov waac-zioux. Mv baac Tin-Hungh yaac maaih ziangx longx nyei laengz nyei ngaengc waac bun taux dongh muangx waac zoux ei zien leiz nyei mienh, zoux ei cing-nzengc leiz nyei mienh. Yie yaac mv oix kungx gorngv taux ndo wuov waaic nyei jauv, waaic nyei jauv hnangv. Mv baac maaih longx nyei, Tin-Hungh naaiv ninh za'gengh ndo wuov doix-dangc haic. Tin-Hungh za'gengh ndo wuov mbuoqc horngh yaac zoux nyei jauv naaic gengh zingx haic, maiv pien, maiv waengc mbuo baamh mienh. Ninh za'gengh zingx haic. Ninh mv zeiz kungx maaih ndo wuov dingc zuiz nyei jauv hnangv, yaac maaih ceix fuqv nyei jauv bun taux dongh muangx waac gan nyei mienh. Nzamc Leiz-Latc da'7 zaang 12 taux 14 hnangv nor mbuox mbuo, se gorngv meih mbuo zuangx mienh muangx naaiv deix leiz-latc yaac ziepc zuoqv nyei ei jienv zoux, dongh Tin-Hungh dingc daaih nyei leiz-latc, Tin-Hungh paaiv bun nyei waac wuov, mbuo haiz liuz mbuo yaac ei jienv zoux, Ziouv, meih mbuo nyei Tin-Hungh, ziouc hnamv meih mbuo, ziux ninh caux meih mbuo nyei ong-taaix laengz jiex nyei ngaengc waac. Ninh zungv oix hnamv meih mbuo, ceix fuqv meih mbuo, yaac bun meih mbuo hiaangx camv jienv faaux. Ninh oix ceix fuqv bun meih mbuo duqv fu'jueiv camv, yaac bun meih mbuo nyei lingh ndeic gaeng-zuangx longx, liemh mbiauh, siang-a'ngunc diuv caux ga'lanv youh. Yiem Ziouv houv bun meih mbuo nyei ong-taaix oix jiu bun meih mbuo nyei deic-bung liemh ngongh dorn, yungh dorn, ba'gi yungh dorn oix hiaangx jienv faaux. Meih mbuo oix duqv fuqv gauh camv maanc fingx. Meih mbuo nyei m'jangc m'sieqv maiv maaih haaix dauh maiv haih maaih saeng-yungz. Saeng-kuv yaac maiv maaih haaix dauh maiv haih njiec dorn. Mbuo buatc Tin-Hungh laengz nyei waac gengh camv jiex ndaangc mi'aqv, longx jiex ndaangc dongh wuov mbuo baamh mienh ziqc duqv nyei mi'aqv. Mv deix naaiv mbuo ndo wuov nyei hnangv haaix nor zoux haih bietv duqv mv deix longx haic nyei fuqv? Mbuo oix duqv fuqv yiem baamh mienh daaih naaic, mbuo oix zuqc mingh bietv nyei, oix zuqc mingh zoux, oix zuqc mingh ndo wuov nyei gengh njiec qaqv nyei zoux ziex nyungc ziex nyungc ziex nyungc nyei. Mbuo oix duqv gong-zinh, mbuo zuqc njiec qaqv camv nyei tengx gong-ziouv zoux cingx daaih duqv gong-zinh. Mv baac mv deix gong-zinh naaiv, mbuo mv zuqc cuotv hanc, mv zuqc zoux yietc nyungc. Mbuo kungx muangx waac ei jienv Ziouv mbuo nyei Tin-Hungh heuc mbuo yiem horpc nyei jauv hnangv. Aeqv, Tin-Hungh ziouc ceix mv deix bun mbuo mangc gaax ndongc naaiv camv. Dorh mbuo cou-cou nor, ndo wuov nyei corngh diqv dien, dorh hlaau diqv dien, dongh jangx mbuo doqc jiez daaih wuov. Se gorngv mbuo zuangx mienh, meih caux yie, mbuo yietc zungv sienx Tin-Hungh nyei mienh, yiem norm lungh ndiev nyei mienh, muangx naaiv deix leiz-latc. Mv daan muangx hnangv oc. Maaih mienh muangx, maaih mienh maiv oix muangx. Mbuo mbenc ndo wuov nyei Ging-Sou njaaux nyei jauv, mbuo mbenc dienx taaih yietc norm leiz-baaix maaih ziex nzunc, ziex kang, ziex kang nyei njaaux. Aeqv, maaih mienh oix muangx, maaih mienh maiv oix muangx. Maaih mienh ba'laqc maiv kungx cung mingh lorz nyungc lorz nyungc, zoux nyungc zoux nyungc nyei, liemh maiv maaih ziangh hoc oix muangx Tin-Hungh nyei waac. Zinh ndaangc mbuo haih maaih jaiv sin nyei waac. O, mbuo baamh mienh guenx jaiv sin nyei waac camv haic. Mbuo maaih jaiv sin nyei waac gorngv, O, yie maiv haih doqc Ging-Sou, yie maiv haih ndo wuov zieqv nzaangc, fai yie maiv maaih Ging-Sou, ndo wuov nyei mv maaih haaix dauh porv mengh mbuox yie, yie yaac maiv hiuv, yie doqc liuz yie yaac maiv mengh baeqc. Zinh ndaangc mbuo maaih dorngx jaiv sin. Ih zanc jaiv sin nyei waac horpc zuqc ndo wuov maaih deix baav mv baac horpc zuqc zoqc nyei. Ih zanc Ging-Sou duqv fiev daaih benx mbuo mienh waac. Mingh haaix mienh yaac maiv oix hlorpv Ging-Sou aqv. Zinh ndaangc ngorc meih yaac oix longc Ging-Sou, yie yaac oix longc Ging-Sou, maaih yietc buonv Ging-Sou bun nqoi juangc jienv doqc, ndo wuov ziex buonc ziex buonc, ziex laangz ziex norm laangz nyei juangc jienv yietc buonv Ging-Sou doqc, doqc duqv ndongc wuov jorm ndongc wuov maaih mueiz. Ndo wuov nyei nqa'haav mbuo yienx Ging-Sou daaih camv-camv nyei, yienx Ging-Sou daaih ndui-ndui nyei, ndo wuov fungx mingh fungx mingh fungx mingh, maaih deix duqv maaih deix mv duqv. Ndo wuov ih jangx taux koi wuic nyei ziangh hoc yie mbuo dorh Ging-Sou yiem Meiv Guoqv mingh, mingh taux mingh ndo wuov nyei mv ndongc haaix camv, mienh muoz-doic wuov dauh oix longc wuov dauh longc bun gau liemh bun mv gaux. Ndo wuov nyei liemh mv gaux bun mienh muoz. A'hneiv haic. Ih jaax hnoi yie haaix zanc mingh Janx-Zei Guoqv yie yaac bienh jienv ziangh ndui ziangh ndo wuov nyei ziangh hlorv nyei mingh. Mingh taux ndo wuov nyei haiz maaih deix gorngv mbuox yie, mv oix gorngv mbuox, maaih deix gorngv mbuox yie, Fin-saeng aac, ih zanc mbuo mienh mv koi Ging-Sou loh, ninh mbuo mv longc ndo wuov Ging-Sou loh. Ninh mbuo ndo wuov yietc zungv mangc yiem wuov phone nzengc mi'aqv. Yietc zungv mangc yiem phone nzengc mi'aqv. Ging-Sou naaic ninh mbuo mv koi mangc loh. Mba'hnoi yie dorh jienv ziex buonv Ging-Sou mingh taux, maaih deix mienh hnangv nor mbuox yie. Liuz yie naaiv mingh, yie mv dorh aqv. Yie mingh njaaux mv baac yie mv dorh, yie mv bienh Ging-Sou jiex faang jiex faang nyei dorh jienv ndo hlorpv jienv nyiex jienv tor jienv mingh, yie mv dorh aqv. Weic haaix diuc? Mienh muoz mv koi Ging-Sou aqv. Mangc Ging-Sou yiem điện thoại fai yiem phone weic zuqc ninh mbienc, ninh ndo wuov siepv ninh heng. Haaix dauh yaac oix douh hungh hec, oix douh heng. Ging-Sou hniev haic, buix hniev haic, hlorpv hniev haic, dorh mingh aqc haic, torngv dorngx haic, gorngv dorngx haic. Za'naaic tiuv mbuo nyei nqorngv-famv mingh kungx douh mbienc, douh mbienc, douh mbienc, hungh hec, hungh hec, hungh hec, hungh hec. Yie yaac oix hungh heic nyei lorqc, haaix dauh yaac oix hungh heic nyei lorqc. Mv baac meih siangx liemh maiv koi Ging-Sou, dongh fiev njiec ndau wuov nyei nzaangc, fiev njiec zeiv, Tin-Hungh bun mienh mborqv, bun mienh mborqv, bun mienh fiev duqv ndongc wuov kouv. Mbuo siangx liemh Ging-Sou maiv koi aqv. Mbuo mangc phone duqv nyei lorqc. Mienh muoz-doic mangc phone longx nyei mbienc haic, yie yaac oix gau, weic zuqc mbuo gengh mingh ziex norm dorngx naaic mbuo maiv haih dorh Ging-Sou gan mbuo mingh. Yie mv zeiz kungx hemx mbuo oc, tov bieqc hnyouv. Oix mbienc nyei mv baac Ging-Sou maaih qangx mbuo zuqc koi daaih doqc. Meih koi yiem ndienc doqc naaic, aav dangh maaih wuov nyungc nyauv, maaih wuov nyungc nyauv, ndau wuov nyei dangh wuov mienh fungx fienx fungx waac bieqc ndau wuov Facebook bieqc hnamv dorngx, ninh mbuo fangx yaac cuotv daaih aengx nyauv meih aqv. Aengx cuotv daaih mbuox meih gorngv, O, meih duqv zipv siang-fangx bieqc, meih maaih ndau wuov siang-fienx bieqc aqv. Zoux nyauv jienv meih nyei nqorngv-famv, meih za'gengh maiv haih guv jienv ndau wuov Ging-Sou doqc. Gengh guv jienv Ging-Sou doqc nyei mienh, ndau wuov maiv mangc ndienc, koi Ging-Sou daaih, lorz ndau wuov zeiv daaih, doqc jienv Ging-Sou mingh, biuv jienv mingh. Tin-Hungh jiu tong nyei waac caux mbuo haaix norm dorngx fiev njiec daaih, aengx mingh koi beiv mangc Ging-Sou, beiv mangc naaiv, beiv mangc wuov kang, beiv mangc wuov kang. Longc ziangh hoc caux Tin-Hungh mbuox Singx Lingh biux mengh njaaux yie naaiv yiemc Ging-Sou, njaaux yie naaiv douc Ging-Sou, dongh Tin-Hungh oix fingx yie, oix bun yie hiuv wuov, tov Ziouv Singx Lingh tengx yie mengh baeqc. Guon jienv mbuo nyei ndienc. Nzunc baav naaic oix zuqc guon jienv mbuo nyei ndienc, weic zuqc aav dangh mienh heuc daaih, mbuo mangc jienv Ging-Sou nyei ziangh hoc wuov dauh heuc daaih aqv, wuov dauh heuc daaih aqv. Saadaan yaac hiuv duqv nyei lorqc. Haaix norm ziangh hoc mbuo lengc jeiv nyei oix doqc Ging-Sou naaic, ninh lorz naaiv nyauv lorz wuov nyauv, wuov dauh za'eix oix lorz mbuo, henh gau mbuo qaqv heuc ninh, heuc heuc mv haiz, heuc mv haiz. Doix jienv mbuo doqc Ging-Sou nyei ziangh hoc, maaih nzieqc nzingx nyei ziangh hoc, daux gaux nyei ziangh hoc, ninh heuc daaih, wuov dauh heuc daaih aqv. Saadaan hiuv nyei. Maaih Ging-Sou yiem ndau wuov phone longx haic, mv baac maiv haih kungx bangc naaic hnangv. Ging-Sou oix zuqc koi daaih doqc mangc gengh nzieqc nzingx nyei, doqc nzieqc nzingx nyei zaah. Hnangv naaic, mienh muoz-doic, maiv dungx nqemh Ging-Sou hniev, mv dungx nqemh Ging-Sou hlo aqc duqv dorh. Zeiz nyei maaih qangx mbuo mv haih dorh gan sin, mv baac dongh wuov mbuo yiem biauv nyei ziangh hoc, mbuo zuqc koi mangc nyei. Mv zeiz kungx mangc ndienc lui nyungc hnangv. Diex hnoi meih mv maaih ndienc ni, meih mv maaih meih nyei phone ni, meih mv maaih meih nyei phone liuz nor meih hnangv nor zoux, meih nyei Ging-Sou dingx laaih mi'aqv. Oix zuqc guenx, mbuo oix zuqc maaih Ging-Sou yiem biauv koi mangc. Mv zeiz nyungc-nyungc bangc phone nzengc. Phone longx nyei, mv baac phone ganh naaiv maaih ziex nyungc bun ndau wuov waaic nyei jauv gan naaic daaih. Hnangv naaic mbuo mangc tov zuiz ndau wuov yie ganh haiz hietv hnyouv norm dorngx liuz aeqv, caax cuotv diqv dien, mv baac weic yie hietv hnyouv nyei jauv. Maaih ziex nzunc yie mbenc daaih njaaux nyei, njaaux jienv mingh maaih qangx haiz mv norm dorngx longc jienv, hiuv duqv Singx Lingh mbuox oix zuqc mingh neqv taux, oix zuqc mingh guen taux fai yie haiz longc jienv liuz yie ziouc dorh bieqc daaih taan mbuox mbuo. Yiem naaiv mbuo hlaau diqv dien dongh jangx mbuo doqc jiex daaih nyei Ging-Sou waac. Se gorngv mbuo zuangx mienh, meih caux yie, muangx naaiv deix leiz-latc yaac ziepc zuoqv nyei ei jienv zoux. Jangx yie gorngv taux se muangx, maaih mienh ndau wuov nyei haih duqv muangx, maaih mienh maaih mbienc gauh muangx mv baac maiv oix muangx. Maaih mienh, maaih Janx-Zei Guoqv nyei mienh, yie gengh korv-lienh haic mbuo. Ndau wuov nyei dongh yie njaaux Ging-Sou nyei ziangh hoc yiem leiz-baaix hmz wuov muonz, meih mbuo oix muangx oix haiz yie njaaux Ging-Sou daaih mv maaih sorngx, daaih oix zuqc faaux wuov jiex zorng, faaux wuov jiex mbong, faaux wuov jiex ndeic hlang nyei dorngx mingh, cingx daaih duqv ndau wuov zipv sorngx daaih, cingx daaih duqv muangx bieqc daaih caux jienv hoqc Ging-Sou. Yie a'hneiv haic meih mbuo ndau wuov njiec duqv buonv hnangv nor zoux bun Ziouv Tin-Hungh, weic mbuo ngorc Tin-Hungh nyei waac. Mv baac maaih mienh liemh maiv oix njiec buonv ndongc naaic camv. Ih jaax hnoi zoux daaih mbenc ndau wuov njaaux nyei jauv daaih yiem dienx taaih maaih ziex nzunc ziex nzunc, ziex kang ziex kang nyei aengx porv mengh Ging-Sou yiem ziex norm ziex norm dorngx nyei gorngv taux mbuo jaiv sin nyei waac. Maaih mienh se ndau wuov maaih nyei, mv baac maaih mienh maiv haih maaih dorngx jaiv sin aqv. Maiv haih aqv. Dongh yiem Meiv Guoqv nyei mienh naaic gauh yietc faanv maiv haih aqv, weic zuqc mbuo bieqc ndau wuov internet mingh maaih hoqc camv gau, maaih YouTube camv gau bieqc mingh hoqc. Mbuo ih jaax hnoi maaih mienh camv haic maiv haih maaih dorngx jaiv sin caux maiv duqv haiz Tin-Hungh nyei waac, maiv haih gorngv aqv. Zinh ndaangc maaih nyei, ih jaax hnoi mbienc gau maiv haih gorngv aqv. Da'yietv mbuo zuqc muangx, haiz, hiuv liuz aeqv, ziepc zuoqv nyei ei jienv zoux. Maaih mienh muangx haiz nyei mv baac mv zoux. Maaih mienh muangx haiz yie gorngv nyei waac hniev haic bun ninh mbuo, baqv ninh mbuo haic, ninh mbuo hemx, nqemh yie ndo wuov la'guaih mingh gorngv deix waac naaic mingh ziqv ninh mbuo, mingh gorngv deix waac naaic mingh ndo wuov nyei ndoh ninh mbuo nyei buoz, ndoh ninh mbuo nyei zaux, buang ninh mbuo nyei nzuih, mv bun ninh mbuo zoux dongh ninh mbuo oix zoux nyei. Maaih mienh hemx yie, zioux yie, houv waaic yie. Mv baac yie a'hneiv nyei gorngv jienv mingh, dongh muangx wuov deix duqv zipv, dongh haiz yie gorngv nyei waac dongc wuov deix, tov Tin-Hungh goiv ninh mbuo nyei hnyouv, bun ninh mbuo hnamv Tin-Hungh nyei waac hnangv mbuo hnamv Tin-Hungh nyei waac nor. Hnangv naaic se gorngv mbuo ei jienv zoux, mbuo ziouc duqv zipv nyei buonc haaix nyungc? Da'yietv, Tin-Hungh ziouc hnamv meih mbuo, hnamv meih hnamv yie. Hnangv haaix nor hnamv? Hnamv ziux ninh laengz nyei ngaengc waac caux mbuo nyei ong-taaix-ngaeqv wuov. Tin-Hungh laengz nyei ngaengc waac bun Mose, bun Apc^laa^ham, bun ndo wuov nyei Yaakopv, bun ziex dauh ziex dauh ziex dauh ndo wuov nyei mbuo nyei ong-taaix-ngaeqv, dongh Tin-Hungh laengz nyei waac wuov, Tin-Hungh mv bungx ndortv, Tin-Hungh ei jienv naaic zoux. Ziex cin hnyangx ziex doic, Tin-Hungh yaac mv bungx ndortv ei jienv zoux. Mbuo baamh mienh, mbuo mv haih laengz liuz waac ei jienv zoux duqv taux daauh, gengh mv maaih yietc dauh. Mv baac Tin-Hungh laengz nyei waac ninh oix ei jienv zoux. Ninh zungv oix ceix fuqv bun mbuo. Tin-Hungh oix ceix fuqv bun mbuo yaac bun mbuo hiaangx camv jienv faaux. Mv zeiz nor mbuo zutc nzengc aqv, mbuo Iu-Mienh zoqc haic. Zinh ndaangc maaih norm ziangh hoc mbuo mienh gengh zoqc gau, zungv haih zutc nzengc. Mv baac Tin-Hungh nyei en bun mbuo aengx hiaangx buangv lungh ndiev daaih, aengx bun mbuo haih hiuv duqv Tin-Hungh, aengx sienx Tin-Hungh daaih. Ih zanc mbuo nyei ziangh maengc duqv goiv yienc camv jienv faaux. Hnangv naaic Tin-Hungh ninh laengz hnamv mbuo, dongh wuov ninh laengz nyei waac bun ong-taaix-ngaeqv wuov, ninh gengh ei jienv naaic daaih hnamv jienv mbuo baamh mienh daaih. Lengc jeiv nyei mbuo Iu-Mienh mv fingx lorqc, mbuo gengh hungh hec buatc duqv nqaengc gau. Yaac bun mbuo hiaangx camv jienv faaux, bun mbuo mv zutc. Ninh oix ceix fuqv bun mbuo nyei fu'jueiv, bun mbuo maaih fu'jueiv camv. Liuz mbuo ziouc maaih fu'jueiv camv jienv daaih. Mv zeiz nor ndo wuov maaih fu'jueiv camv, ndo wuov ndortv maengc camv. Yiem mbuo deic-bung zinh ndaangc zaqc mienv nyei ziangh hoc mienh haaix norm hmuangv doic yietc zei maaih fu'jueiv camv, yietc zei zuqc ndortv maengc camv. Dongh mbuo ndo wuov nyei yiem hmuangx nyei ziangh hoc gengh hnangv naaic. Mv baac mbuo sienx Tin-Hungh daaih, ih jaax hnoi maaih mienh zungv mv maaih oix longc fu'jueiv camv aqv, weic zuqc aqc mbuo qiemx zinh, qiemx nyaanh, qiemx qaqv haic, ndo wuov nyei maaih fu'jueiv camv dauh. Mv baac maaih mienh corc maaih camv jienv faaux nyei, maaih mienh se longc zoqc jienv njiec. Mv gunv hnangv nor, Tin-Hungh oix ceix fuqv bun mbuo ndo wuov maaih fu'jueiv camv jienv faaux. Liuz aeqv, mbuo nyei lingh ndeic gengh zuangx longx. Dongh mbuo zoux lingh zoux ndeic nyei ziangh hoc fai zoux lingh zoux ndeic nyei mienh, mbuo gengh jaaix haic. Mbuo nyei ndo wuov duqv ndo wuov nyei mbuo nyei gaeng-zuangx nyungc-nyungc longx bun mbuo maaih gaux nyanc gaux hopv, mv zuqc ngorc, mv zuqc sie, mv zuqc nqaatv, maaih mbiauh, maaih siang-a'ngunc diuv caux ga'lanv youh. Ndo wuov nyei maaih mienh corc bieqc dorngc hnyouv taux ndo wuov, hnangv naaic Tin-Hungh gorngv heuc mv dungx hopv diuv. Yiem Ging-Sou gorngv taux ndo wuov nyei ziex kang ziex kang gorngv a'ngunc diuv, a'ngunc diuv. Zeiz nyei zinh ndaangc yiem ndo wuov mbuo nyei ong-taaix-ngaeqv nyei seix zeiv naaic, ninh mbuo mv maaih ndo wuov ganh nyungc, mv maaih ganh nyungc daaih liuz nor ninh mbuo longc diuv nyei jauv, maaih deix longc benx ndie, maaih deix ndo wuov nyei hopv njiec mingh ndo wuov nyei zoux ndie. Se gorngv hopv duqv horpc, ei jienv yietc nyeic nor ninh mbuo longc tengx ninh mbuo nyei buonv-sin wangc siangx nyei jauv. Mv baac ih jaax hnoi mbuo mv dorh diuv daaih longc weic zuqc maaih ndie maaih ziex nyungc za'eix tengx mbuo buonv-sin wangc siangx aqv. Mbuo nyanc hopv nyei jauv mbuo yaac haih simv, mbuo maaih baengc mbuo yaac maaih ndo wuov ndie-sai benx cuotv ziex nyungc ndie daaih tengx mbuo zaah mbuo nyei buonv-sin, tengx mbuo nyei buonv-sin henv faaux. Liuz mbuo za'naaic ndo wuov nyei mv dorh diuv daaih benx longc jienv nyei leiz-fingx. Zinh ndaangc naaic diuv nyei jauv benx yietc kang ninh mbuo longc yiem wuov norm hnyangx-jeiv fai yiem m'douc yiem m'gitv lungh ndiev. Liuz ndo wuov diuv nyei jauv maaih nyungc baav tengx zoux duqv ndie mv baac maaih ziex nyungc hoic mbuo. Hopv njiec mingh ndo wuov nyei doc mbuo nyei buonv-sin laauh laaux, zoux bun nqorngv-famv gaeng ndonc, zoux bun nqorngv-famv gaeng ndo wuov hnaanx jienv mingh, zoux bun mbuo mv nzang daaih, zoux cuotv ziex nyungc waaic sic, hopv lauh hopv camv, zoux bun mbuo nyei hlaan waaic, zoux bun mbuo nyei ndo wuov nyei mba'nziu waaic, nyutc zeiv waaic, ziex nyungc la'nyauv camv jienv mingh. Mv baac zinh ndaangc hnoi, zinh ndaangc nyei wuov gitv lungh ndiev, mbuo nyei ong-taaix-ngaeqv daaih longc diuv nyei, liuz aeqv, bun mbuo bieqc hnyouv taux gorngv wuov norm seix zeiv, wuov norm qangx hnangv. Ih jaax hnoi mbuo maaih ziex nyungc mbienc daaih, mbuo mv qiemx zuqc dorh diuv daaih longc jienv. Mv baac ga'lanv youh longc jienv wuov norm ziangh hoc naaic, ninh mbuo mv maaih dienx hnangv ih zanc mbuo nor bungx daaih, ninh mbuo zuqc bangc youh, ndo wuov zoux njang. Aeqv, ih jaax hnoi mbuo maaih dienx mbienc mi'aqv, liuz aeqv, mbuo mv zuqc longc ga'lanv youh zoux njang. Aeqv, mv gunv hnangv nor, naaiv benx Tin-Hungh nyei fuqv. Se gorngv Tin-Hungh maiv ceix fuqv bun baamh mienh hnamv duqv cuotv zoux dienx daaih bungx ndo wuov nyei bieqc biauv bieqc ziex norm dorngx mingh, mbuo ndo wuov duqv daaih longc nor, mbuo yaac liemh mv duqv longc. Hnangv naaic, Tin-Hungh ganh nyei ndo wuov cong-mengh bun mbuo baamh mienh zipv daaih longc mbienc weic mbuo hnangv. Jiex mingh se gorngv mbuo ei jienv zoux, mbuo muangx liuz yaac ei jienv zoux, meih mbuo oix duqv fuqv gauh camv maanc fingx. Meih mbuo nyei m'jangc m'sieqv maiv maaih haaix dauh maiv haih maaih saeng-yungz, saeng-kuv yaac maiv maaih haaix dauh maiv haih njiec dorn. Mbuo yungz saeng-kuv nyei mienh oix saeng-kuv haih njiec dorn. Mbuo ndo wuov nyei dorng jaa daaih nyei mienh mbuo yaac oix haih maaih fu'jueiv. Naaiv benx Tin-Hungh nyei fuqv bun mbuo. Naaiv benx Tin-Hungh nyei fuqv bun mbuo. Ndo wuov zinh ndaangc hnoi mienh maaih ndo wuov nyei saeng-kuv, maaih ngongh, maaih maaz, maaih jai, maaih dungz camv, ninh mbuo nyei zinh zoih yiem naaic mi'aqv. Ninh mbuo ndo wuov butv zoih nyei jauv yiem naaic mi'aqv. Ih jaax hnoi naaic corc longc jienv nyei, mv baac gauh camv aeqv, maaih mienh mv zeiz bangc ndo wuov nyei saeng-kuv benx butv zoih nyei jauv aqv. Ninh mbuo mingh zoux gong bietv zinh bietv nyaanh daaih, dorh zinh nyaanh daaih benx butv zoih. Yietc douc yietc douc ndo wuov lungh ndiev mv fih hnangv, yietc gitv yietc gitv lungh ndiev mv fih hnangv. Mv gunv hnangv haaix nor, Tin-Hungh ceix nyei en ceix nyei fuqv bun mbuo naaic maiv haih longc mv nzengc. Se gorngv mbuo muangx yaac ziepc zuoqv nyei ei jienv zoux. Naaiv ndo wuov nyei, yie jiex yietc norm ziangh hoc mi'aqv. Liuz nor yie hnamv daaih mbuo ndo wuov dingh jienv mbuo naaiv liuz aqv, bieqc norm leiz-baaix yie dorh mbuo mangc taux ndo wuov nyei, mbuo hnangv haaix nor taaih caux hnangv haaix nor tongx nimc Tin-Hungh nyei gapv-jaaix. Yie dorh mbuo mangc taux mbuo hnangv haaix nor taaih caux hnangv haaix nor tongx nimc Tin-Hungh nyei gapv-jaaix. Liuz aqv, lengc jeiv nyei Ging-Sou donv mbuo yiem yietc kang yietc kang, yietc yiemc yietc yiemc, yietc norm norm dorngx wuov. Bieqc norm leiz-baaix mbuo daaih ndo wuov setv mv benx buatc mbuo nyei ziangh hoc longc duqv lauh ndaauv deix nor se mbuo dingh njiec mbuo naaiv ndaangc aqv. Tov juix ziangh hoc nzuonx bun meih. O, laengz zingh oc, laengz zingh oc, nyei sin-saeng oc, duqv dorh jienv mbuo daaih lengc jeiv nyei aengx juangc jienv mangc oc, gapv-jaaix caux mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh yiem naaiv da'hmz nzunc oc, mbuo duqv juangc jienv hoqc camv nyungc nyei oc, lengc jeiv nyei yiem ih muonz mbuo gorngv taux, o, ga'kengv lengc jeiv nyei oc, gorngv taux 10 nyungc ndortv deic nyuoqc nyei zuiz, dongh mbuo gengh oix zuqc zaah longx mbuo nyei maengc. Mbuo nzunc baav mbuo mv duqv hnamv, nzunc baav mbuo mv duqv doqc Ging-Sou oc, mbuo mv duqv mangc muonc Ging-Sou, mbuo mv simv nqoi naaiv deix yietc zungv nyei zuiz oc. Hnangv naaiv jang dongh fin-saeng duqv dorh jienv mbuo daaih juangc jienv mangc taux oc, maaih maiv luonx horngh, baaix miuc-fangx, hienx auv hienx nqox, m'jangc dorn maaic sin, m'jangc hienx m'jangc, m'sieqv hienx m'sieqv, m'sieqv maaic sin oc, luv mienh mauv ga'naaiv, hopv diuv nquin, gorngv doqc mienh fai zoux jiex ziex nyungc oc, dongh naaiv deix mienh, dongh ih zanc se gorngv ninh mbuo gorngv, o, ninh mbuo sienx jienv Tin-Hungh mv baac ninh mbuo ziouc se aengx zoux jienv naaiv nyungc nyei jauv, aengx maaih naaiv nyungc nyei zuiz yiem jienv ninh mbuo maengc nor, hnamv daaih naaiv bun cing gorngv da'yietv oc, dongh ninh mbuo mv za'gengh hiuv duqv Tin-Hungh. Mv baac dongh mbuo ih zanc naaiv se gorngv taux, se gorngv, o, mv deix jauv naaic zinh ndaangc yie loz-maengc yie mv gaengh hiuv duqv Tin-Hungh, yie zoux aqv, yie zoux naaiv deix jauv. Ih zanc meih mbuo zuqc gaanv deix goiv hnyouv oc, gaanv deix goiv hnyouv, guangc nqoi naaiv deix yietc zungv naaiv deix zuiz oc, dongh mbuo ziouc se aengx laamz zaux fai aengx sung buoz mingh zoux jienv oc. Hnangv naaic nor ga'kaeqv zinh ndaangc mbuo nyei loz-maengc nor mbuo oc mv benx hnyouv oc. Mv baac ih zanc se gorngv mbuo sienx liuz Tin-Hungh mbuo oix zuqc guangc nqoi oc, Mbuo zuqc doqc Ging-Sou, oix zuqc zaah Ging-Sou, mangc Ging-Sou liuz haaix nyungc dongh benx waaic nyei jauv, dongh Tin-Hungh noz haic nyei zuiz, mbuo gengh oix zuqc hnangv nor guangc nqoi ga'kaeqv. Laanh zeiz lorqc, se gorngv mv zeiz Tin-Hungh nyei en, mv zeiz Tin-Hungh tengx mbuo, mv zeiz Tin-Hungh tengx mbuo tiuv mbuo nyei maengc, mv zeiz Tin-Hungh benx mbuo nyei domh qaqv, deix zuiz ninh mbuo borngz hingh, mbuo mv haih guangc mv ndutv. Se mbuo hiuv duqv gorngv Ziouv Yesu tengx mbuo nzaaux nzengc mbuo nyei zuiz nyei ziepc nzaangc jaax mi'aqv. Mv baac maaih ziex dauh corc aengx da'nqaang mingh aengx zoux hnangv gorngv Ging-Sou gorngv, hnangv gorngv ding Ziouv Yesu da'nyeic nzunc wuov. Liuz nor se gengh kouv nyei, mv baac se gorngv mbuo jouh Tin-Hungh nyei qaqv, jouh Yesu nyei qaqv, jouh ninh nyei Singx Lingh dorh mbuo, mbuo yaac maaih normh laic nyei muangx fai maaih hnyouv zingx nyei gan jienv nor, mbuo haih guangc duqv deix sic duqv. Mbuo mv zeiz gorngv mbuo ganh, naaiv se gorngv beiv taux mienh, beiv taux mbuo, mbuo haih guangc deix sic jauv se mbuo haiz mbuo nyei hnyouv naaic mv oix, mv hinc taux deix jauv mi'aqv. Mbuo haiz mv oix gan deix jauv mi'aqv, mv oix zuonx deix jauv mi'aqv. Ninh ganh tiuv mbuo nyei maengc aqv. Ninh ganh tiuv mbuo nyei maengc, mbuo ganh maaih maengc, maaih norm eix leiz, maaih deix wuov hnyouv mbuo ganh cuotv deix jauv naaic. Naaiv se Singx Lingh zoux nyei gong. Mbuo ganh mv zeiz gorngv zinh ndaangc nor, o, gaam haic oc, kuv haic oc, deix jauv naaic oix haic oc, za'gengh lorz qangx lorz ziangh hoc mingh zoux, mienh mv oix bun mbuo zoux, mbuo caangv jienv zoux. Ih zanc naaiv ninh tiuv nzengc, mbuo ganh haiz mv oix mi'aqv hnangv nor nyei. Naaiv se, naaiv mv zeiz mbuo nyei qaqv, naaiv mv zeiz mbuo nyei qaqv, naaiv se Tin-Hungh nyei qaqv. Wuov Tin-Hungh nyei Singx Lingh zoux gong yiem mbuo hnyouv nyei qaqv. Yie hnamv daaih maaih ziex dauh dongh sienx Giduc nyei mienh za'gengh maaih ziepc zuoqv, za'gengh sienx maaih zueiz yungz daaih mienh nor, tiuv nzengc mv deix jauv lorqc laah. Maaih buonc yiem wuov tin-dorngh nor, mv zeiz naaiv, mv zeiz naaiv, se mangc jienv mv deix zuiz yiem jienv hnyouv naaic, mbuo oix zuqc samx mangc mbuo ganh loh, samx mangc mbuo ganh, se gorngv mbuo za'gengh zueiz yungz daaih fai benx Tin-Hungh nyei mienh fai benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz fai, zuqc zai mangc. Da'nyeic gorngv, mbuo za'gengh zien-zien hiuv duqv Tin-Hungh nyei fai? Weic zuqc yiem naaiv baamh gen mbuo hiuv gorngv maaih deix gorngv oc, maaih zien nyei jaav nyei jiem oc, maaih zien nyei jiem, maaih jaav nyei jiem. Fih hnangv nyei, mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh yaac maaih zien nyei sienx, jaav nyei sienx, la'guaih ndaam mengh sienx, la'guaih nzuih gorngv sienx oc. Hnangv naaiv deix nor, a'duqv hnamv daaih a'duqv duqv zipv Tin-Hungh nyei en oc. Sienx Tin-Hungh nyei jauv naaic mv zeiz la'guaih, o, gorngv, o, yie hnangv jangx maaih deix hnangv ninh mbuo laaic duqv hnangv jangx gorngv, o, sienx mienv tim liuz Yesu duqv kaux aqv oc. Liuz hnangv zinh ndaangc ninh mbuo sienx loz nyei jauv, o, tim liuz mienv, o, hiuv duqv gorngv yie benx sienx mienv mienh gaux aqv oc. Mv baac yiem Tin-Hungh nyei njoux en sienx Tin-Hungh nyei jauv mv zeiz hnangv naaic nor oc. Sienx Tin-Hungh nyei jauv naaic maiv zeiz hnangv naaic nor. Mbuo za'gengh oix zuqc hiuv duqv, hoqc hiuv Ziouv Tin-Hungh oc, hiuv duqv Tin-Hungh, muangx Ging-Sou, doqc Ging-Sou, Ging-Sou hnangv haaix nor njaaux mbuo. Hnangv cingx daaih gorngv mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh mbuo maaih gapv-jaaix ni. Cingx daaih gorngv mbuo maaih gapv-jaaix caux Tin-Hungh ni. Mv zeiz gorngv oix zoux haaix nyungc sienx liuz Tin-Hungh mv baac oix zoux haaix nyungc yaac zoux, oix nyanc nyungc yaac nyanc, oix hnangv haaix nor yiem yaac yiem. Maiv zeiz hnangv naaic nor. Se gorngv mbuo, hnangv jiex gorngv nor, se gorngv mbuo la'guaih hnangv nor nor yiem, mbuo mv za'gengh hiuv duqv taux Ziouv Tin-Hungh, zieqv duqv taux Ziouv Tin-Hungh nor, mbuo piatv njoux en. La'guaih ndaam mengh sienx Tin-Hungh mv baac piatv Tin-Hungh nyei njoux en yaac hnangv. Liuz da'yietv se gorngv mbuo piatv Tin-Hungh nyei njoux en, mbuo mv hiuv nor mbuo daaih la'guaih yiem. Hnangv jangx fin-saeng gorngv naaiv deix waaic nyei jauv fai zuiz nyei jauv, zoux hnyouv mbuo ziouc se maaih naaiv deix zuiz nengx jienv mbuo nyei maengc oc. Maiv luonx horngc nyei jauv, baaix miuc-fangx, hienx auv hienx nqox, naaiv deix ziex nyungc nyei luv mienh mauv ga'naaiv, hopv diuv, nquin lo haaix, haaix zanc yaac nquin jienv yiem oc. Dauh sienx Tin-Hungh nyei mienh naaiv oc, mv baac haaix zanc nquin jienv yiem. Naaic nor oix zuqc zaah dangh gorngv ninh hiuv duqv Tin-Hungh nyei fai, ninh zien-zien sienx Tin-Hungh nyei fai gauh kaeqv. Wuov, gorngv taux naaic, a'hmuangx yie mbuo mingh norm jiu-baang nor, maaih dauh ndau wuov youz lorqc, youz gauh lunx dien yie, mv baac se maaih deix hnyangx-jeiv. Yie mbuo zoux baaix leiz-baaix, cuotv leiz-baaix dorngx nyei ziangh hoc, aav lamh cuotv wuov, yie wuov leiz-baaix dorngx nyei gaengh cuotv, zuqc daaih cuotv jiez sin nzengc. Ninh yangh jienv jauv daaih nanv jienv nyei buoz, Fin-saeng, tov meih daux gaux weic yie, yie haiz oix guangc diuv, guangc mv duqv. Yie daaih buatc ninh nyei zin naaic daaih maaih diuv zanc jienv ninh zin, ninh hmien la'haaix naaic daaih maaih diuv nyei. Mv baac ninh buatc ninh za'gengh maaih hnyouv, maaih hnyouv borngz taux hingh, buatc ninh za'gengh kouv haic. Ninh gorngv, yie mv haih guangc duqv diuv, yie hiuv duqv gorngv hopv diuv daaih mv horpc, mv baac yie haih borngz hingh, se tov meih daux gaux weic yie. Daux gaux weic yie. Ninh gorngv laaix diuv ninh se daaih mv haih zipv Yesu. Laaix diuv ninh se daaih mv haih sienx Yesu. Ninh gorngv ninh haih hiuv duqv gorngv sienx Yesu mingh guangc duqv diuv nor, ninh haiz mv hiuv duqv sienx daaih zoux haaix nyungc. Nor ninh gorngv haiz guangc duqv diuv, tov fin-saeng daux gaux weic yie. Daux gaux weic yie. Hmuangx cingx caux ninh daux gaux yie lorqc, caux ninh daux gaux. Ninh norm baac se mangc gaax Tin-Hungh hnangv nor tengx duqv ninh guangc duqv diuv. Yie hnamv daaih se gorngv ninh za'gengh maaih hnyouv ziepc zuoqv taux Tin-Hungh, yaac gauh nzueic Tin-Hungh, tov Tin-Hungh nyei qaqv, nor ninh haih guangc duqv ndutv. Mbuo buatc maiv maaih ziex dauh za'gengh guangc diuv. Hnangv za'gengh fin-saeng gorngv, yie haiz joux waac fin-saeng gorngv za'gengh horpc haic. Meih corc maaih mienh camv nyei gorngv, yie hopv diuv naaic hopv zoux ndie. Maaih ziex dauh za'gengh hopv zoux ndie. Gorngv yie hopv deix zoux ndie, hmien siqv dingc mv baac hopv zoux ndie, zoux hnyouv ndie hiuv lorqc. Mv baac jang fin-saeng gorngv yie guangc zuqc gorngv, ih jaax lungh ndiev mbuo maaih ndie gauh henv jiex diuv, zorc duqv horpc, mv doqc, mv maaih doqc sin nyei, zorpc jienv daaih hnangv diuv maaih zoux duqv ndie nyei mv baac maaih doqc sin zorpc jienv daaih. Maaih ziex nyungc mv horpc, zoux mbuo mbuo sin waaic, zoux mbuo mbuo piom waaic, zoux mbuo mbuo mba'nziu waaic, maaih ziex nyungc gu'nyuoz waaic. Se mbuo maaih ndie mi'aqv. Yie haiz joux waac naaic benx siang nyei. Gorngv mbuo maaih ndie, ih jaax lungh ndiev mbuo maaih ndie horpc aqv, mv zuqc hopv diuv zoux ndie oc. Mv zuqc hopv diuv zoux ndie. Liuz jang fin-saeng gorngv, zinh ndaangc mbuo mv maaih njang, mbuo oix zuqc longc wuov ga'lanv youh buo douz zoux njang. Ih zanc se gorngv mbuo maaih jienv wuov dienx daaih taux mbuo biauv daaih, mbuo zorqv dienx, zorqv daix nzengc guangc nzengc, se aengx zorqv ga'lanv youh daaih buo jienv zoux njang yiem biauv ninh hnamv daaih mbuo oix zuqc buonc zoux ga'naaiv sic laeh, zuqc hnamv dangh loh laah, zuqc hnamv dangh oc. Ih jaax lungh ndiev mv maaih dauh, buatc mv maaih dauh biauv nungc deix ga'lanv youh fai mv nungc, mbuo mv bun heuc น้ำมันก๊าซ oc, น้ำมันก๊าซ fai nungc youh daaih buo jienv dang zoux njang yiem biauv hnangv. Douz zungv daaih taux biauv daaih, buatc mv longc mv baeng daaih bieqc biauv nor, hnamv daaih zuqc hnamv dangh, daaih mangc dangh, dangh gorngv-famv hnangv nor fai nor oc. Hnangv gorngv hopv diuv hnamv daaih fai hnangv naaic nor fai oc. Mbuo mv zuqc hopv diuv zoux ndie oc. Maaih ndie, ziex nyungc ndie gauh horpc. Duqv ih jaax lungh ndiev mbuo maaih ndie mi'aqv, mv zuqc, zinh ndaangc loz-hnoi se mv gaengh maaih ndie se oix zuqc hopv deix diuv zoux ndie fai hnangv nor. Loz-hnoi lorz mv duqv ndie zuqc buov in zoux ndie oc, hopv diuv zoux ndie. Ih jaax hnoi maaih ndie longx haic oc, maaih ndie-sai biauv, maaih ndie-sai maaih ndie bun mbuo, mbuo butv haaix nyungc baengc oc, mingh lorz wuov nyungc ndie yiem ndie-sai biauv oc, haih zorc duqv. Liuz a'jang fin-saeng gorngv taux wuov deix zuiz dongh haih hoic mbuo oc, zoux bun mbuo piatv Tin-Hungh nyei njoux en oc. Liuz aqv, mbuo, Tin-Hungh yaac hnangv jang gorngv nor, Tin-Hungh nyei en naaic gaux mbuo oc. Se gorngv meih mbuo zuangx mienh muangx Tin-Hungh nyei waac, muangx Tin-Hungh nyei leiz-latc, Ziouv Tin-Hungh ninh hnamv mbuo, Tin-Hungh ninh oix ceix fuqv bun mbuo, ninh oix bun njoux en mbuo ga'kaeqv, ninh oix bun njoux en mbuo dauh dauh, weic zuqc Ziouv Tin-Hungh hnamv haic mbuo lungh ndiev mienh oc, mbuo ndortv njiec zuiz daaih, mbuo tengx mv duqv mbuo ganh. Meih caux yie mbuo tengx mv duqv mbuo ganh. Hnangv jang gorngv nor, kaeqv gorngv nor, ziex dauh gorngv, Yie za'gengh yie oix guangc yaac guangc mv duqv oc. Maaih deix ndoqv zinh oix guangc yaac guangc mv duqv. Maaih deix hopv diuv oix guangc yaac guangc mv duqv. Maaih deix zoux ziex nyungc nyei zuiz oix guangc yaac guangc mv duqv. Weic zuqc haaix nyungc? Weic zuqc meih mv maaih Tin-Hungh yiem meih maengc. Meih ganh bangc, meih ganh tengx meih ganh. Mbuo mv haih tengx duqv mbuo ganh. Mbuo oix zuqc bangc Tin-Hungh nyei qaqv. Mbuo oix zuqc bangc Ziouv Yesu nyei qaqv cingx daaih haih tengx meih caux yie. Mbuo cingx daaih haih borngz duqv hingh. Hnangv naaic nor, Ziouv Tin-Hungh hnamv meih, zinh naaic bun Ziouv Yesu Giduc njiec naaiv baamh gen daaih weic njoux meih, tengx meih oc. Meih ganh tengx mv duqv meih ganh. Meih oix zuqc bangc Ziouv Yesu Giduc, zipv Ziouv Yesu Giduc bieqc mingh yiem meih hnyouv, bun Ziouv Yesu benx meih nyei Njoux Ziouv. Ninh oix njoux meih, mv gunv njoux meih nyei lingh wuonh duqv yietc liuz nyei maengc. Liuz ninh oix njoux meih biaux ndutv naaiv deix yietc zungv nyei inv, mv gunv diuv nyei inv fai orqc, ziex nyungc nyei zuiz fai ziex nyungc nyei inv orqc, Tin-Hungh haih tengx duqv mbuo gorqv-kaeqv. Gorngv naaic zuqc mbuo hnamv daaih maaih ziex dauh yiem naaiv dienx taaih fai maaih mienh muoz fai maaih gorx-youz doic fai maaih dorc fai maaih muoc maaih gorx maaih die maaih maa fai maaih haaix dauh corc guangc ndutv deix jauv, tengx ninh mbuo daux gaux liuz nor, gorngv mbuox ninh mbuo oix zuqc sienx Yesu, kaux Yesu nyei qaqv. Yesu haih tiuv mbuo nyei hnyouv, tiuv mbuo nyei fiem fim, tiuv mbuo nyei eix leiz liuz nor, mbuo ganh haiz mv eix taux deix jauv. Weic zuqc naaiv Tin-Hungh nyei Singx Lingh dorh mbuo liuz nor tiuv mbuo, mbuo ziouc ganh guangc. Mbuo liemh zeih liemh zeih mv hopv nor, kouv haic lorqc. Weic zuqc nyei die benx yietc dauh, nyei die beiv dauh dongh hopv diuv nyei mienh. Yie buatc ninh za'gengh longc hnyouv guangc lauh gorx, guangc mv duqv, gengh yie hiuv duqv guangc diuv mienh za'gengh kouv haic. Yie daaih guangc in mbiaatc nyei mienh daaih guangc zuqc guangc kouv, guangc nduov zingh mienh daaih zuqc guangc kouv, mv baac se gorngv maaih Singx Lingh za'gengh yiem hnyouv, mbuo ganh haiz, mbuo ganh maaih nyungc ciouv, mbuo ganh nyei sin haiz wangc siangx nyei, haiz a'hneiv nyei, maaih njien-youh nyei, orn-lorqc nyei, mv zoux yaac mv benx haaix nyungc. Liuz naaiv mbuo ganh mv eix duqv zoux, ninh ziouc naaic ndutv, ziouc naaic guangc mi'aqv, hungh hec duqv guangc nyei. Naaiv se Singx Lingh zoux nyei gong laah. Tov mienh muoz oc, tov mienh muoz tengx jienv korv-lienh taux deix mienh. Mbuo buatc mienh zoux deix jauv hopv diuv fai zoux buov in mbiaatc, zoux nyungc ziouc blin pa'laaix deix jauv naaic, mbuo oix zuqc korv-lienh ninh mbuo, mv zeiz gorngv gorngv doqc bun ninh mbuo, weic zuqc ninh mbuo mv baac mv hingh aqv, borngz mv hingh. Zien-zien nor ninh mbuo zungv mv oix, mv baac ninh mbuo borngz mv hingh. Ninh hnangv nor daux gaux tengx ninh mbuo fai bun ninh mbuo haih guangc duqv ndutv. Da'yietv se tov Tin-Hungh tengx ninh mbuo oc. Laengz zingh oc, laengz zingh mienh muoz oc. Hnangv setv mueiz fin-saeng aengx maaih hnyouv yiem nqa'haav laai naaiv oc. Se dongh jangx mbuo gorngv nyei waac, Tin-Hungh dingc gapv-jaaix se weic ninh hnamv mbuo. Liuz aeqv, mbuo mv hiuv nor, mbuo yaac mv haih zoux puix. Mbuo hiuv liuz, Tin-Hungh gengh oix mbuo zoux puix nyei. Se gorngv mbuo sienx Tin-Hungh daaih hnangv jangx meih mbuo i dauh gorngv nor, mbuo sienx Tin-Hungh daaih mbuo hnamv Tin-Hungh liuz mbuo ziouc youx zuiz. Mv norm dorngx naaiv benx yietc nyungc longc jienv nyei fangx. Se gorngv mbuo sienx Tin-Hungh daaih mbuo hnamv Tin-Hungh, mbuo youx zuiz mi'aqv. Haaix nyungc Tin-Hungh youx, mbuo yaac youx mi'aqv. Haaix nyungc Tin-Hungh nzorng, mbuo yaac nzorng mi'aqv. Ganh dauh buatc maaih mueiz gau mv baac mbuo haiz maiv maaih mueiz aqv. Ganh dauh buatc longc jienv gau mv baac mbuo haiz maiv longc jienv aqv. Mv deix naaiv benx zinh ndaangc zoux hoic yie, zoux kouv yie, yie ndortv zinh ndortv nyaanh ndortv njormh jaax, maaih deix auv guangc, maaih deix ndau wuov hmuangv doic guangc, mbuo zoux jaa-dingh waaic nzengc weic naaiv. Ndau wuov nyei, Tin-Hungh fingx yie daaih, tiuv yie nyei maengc daaih. Mv deix naaiv gengh benx dongh wuov mv maaih jaax-zinh bun yie mi'aqv. Yie sienx Tin-Hungh daaih naaic gengh nyungc-nyungc zoux zuiz hoic mbuo nyei sin, hoic mbuo nyei hnyouv, hoic mbuo lingh wuonh naaic, mbuo gengh buatc maiv maaih jaax-zinh mi'aqv. Weic gorngv mbuo nyei maengc za'gengh duqv goiv yienc mi'aqv. Mv baac gorngv sienx Tin-Hungh daaih deix corc mv duqv goiv yienc nor, oix zuqc da'nqaang mingh zaah mangc gaax mbuo nyei ndau wuov njoux en caux Tin-Hungh yiem haaix, mbuo za'gengh fungx hnyouv fungx maengc bun Tin-Hungh nyei fai, fai mbuo ndau wuov nyiemc Tin-Hungh yiem nzuih hnangv, mv baac hnyouv mbuo corc zoux Ziouv gunv jienv mbuo ganh nyei, mv bun Tin-Hungh gunv mbuo nyei maengc. Hnangv nor daaih maiv haih ndau wuov goiv yienc mv duqv. Mv baac dauh dauh gengh oix ndau wuov zieqv duqv njoux en, zieqv duqv Tin-Hungh ndongc haaix hnamv mbuo, zieqv duqv Tin-Hungh oix mbuo ndau wuov zoux longx zoux horpc zoux puix Tin-Hungh naaic, maiv hungh hec ndau wuov nyei zoux, mv baac Singx Lingh tengx jienv mbuo haih zoux duqv haih guangc duqv nyei. Gorngv taux guangc diuv guangc in nyei mienh, yietc zaah oix guangc diuv guangc in naaic ninh aqc nyei. Oix zuqc tengx wuov dauh mienh zieqv duqv gorngv haaix nyungc zoux bun ninh hopv jiex diuv daaih, haaix nyungc zoux bun ninh hopv jiex in daaih, da'nqaang mingh zaah mangc ninh nyei zuiz nyei nzungh, ninh nyei gorn-ndoqv, ninh nyei gorn-buonv wuov, tengx ninh jiez gorn bieqc hnyouv yiem naaic, ndau wuov nyei dangx yiem deix nzungh daaih. Maaih mienh sienx Tin-Hungh daaih hnamv Tin-Hungh nyei mv baac maiv haih guangc, weic zuqc corc zieqv mv duqv gorngv mbuo haaix nyungc zoux bun mbuo hopv jiex diuv hopv jiex in daaih. Liuz aeqv, ih zanc corc zeiz aengx bangc jienv naaic deix nyei qaqv tengx dorh diuv dorh in daaih ndau wuov nyei caengx mbuo, dorh diuv dorh in daaih bun mbuo maaih lamh hnamv wuov. Oix zuqc ndau wuov tengx ninh mbuo zieqv duqv gorngv naaiv zuiz nyei nzungh, zuiz nyei gorn-ndoqv, meih oix zuqc guangc mv deix liuz aeqv, cingx daaih ndau wuov bun Tin-Hungh tengx mbuo guangc duqv ndutv in ndutv diuv. Naaiv benx yietc nyungc ndau wuov nyei oix zuqc hoqc hiuv taux nyei jauv. Mv baac se ih muonz mbuo gorngv nyei waac longx haic aqv. Ndau wuov bieqc wuov norm leiz-baaix mbuo daaih aengx borqv jienv mingh. O, hnangv nor laengz zingh. O, hnangv nor setv mueiz orqc, fih hnangv nyei orqc, tov Tin-Hungh ganh tengx jienv mbuo mienh muoz gorx-youz dorh muoz oc, tengx jienv mbuo dauh dauh orqc, baamh mienh dongh qiemx zuqc Ziouv Tin-Hungh zanc-zanc norm-norm ziangh hoc orqc, tengx mbuo, njoux mbuo orqc. Hnangv naaic nor, hnangv nor setv mueiz tov fin-saeng oc, dorh mbuo daux gaux orqc, tov Tin-Hungh ganh tengx bun mbuo maaih qaqv orqc. Ziouv aac, Ziouv, yie mbuo yaac fih hnangv nyei aengx oix laengz zingh Ziouv Tin-Hungh weic meih ganh njaaux yie mbuo dorh Ziouv nyei waac daaih fingx yie mbuo nyei hnyouv, fingx yie mbuo nyei lingh wuonh. Maaih ziex nyungc yie mbuo corc zeiz maiv mengh baeqc. Dongh yie mbuo mengh baeqc nyei, yie mbuo yaac maiv haih zoux mv duqv. Maaih deix yie mbuo jiez gorn zoux yaac zoux maiv setv, yaac zoux maiv taux daauh. Zaangc Diex, tov Zaangc Diex ganh zaah mangc yie mbuo mouz laanh mienh nyei maengc, dongh yie mbuo mv zorqv banh zeic bun Ziouv longc, mv baac yie mbuo zorqv banh zeic mingh yiem ganh nyungc dorngx zorqv banh zeic mingh zoux ganh nyungc sic dongh maiv lamh longc wuov. Tov Ziouv Tin-Hungh bun yie mbuo nyie daaih, bun yie mbuo dingh njiec, dongh yie mbuo qiemx zuqc guangc njiec, qiemx zuqc ndo wuov ceix longx nyei jauv faaux, ceix henv nyei dorngx yiem yie mbuo nyei maengc faaux wuov. Tov Zaangc Diex Tin-Hungh tengx jienv yie mbuo yietc zungv oc, tengx jienv muangx naaiv dienx taaih nyei mienh muoz-doic borqv mingh wuov deix. Se gorngv maaih haaix nyungc ndoh zuqc ninh mbuo, benx nyau jienv ninh mbuo maiv haih borngz mv hingh, ninh mbuo sienx Ziouv daaih mv baac dongh Ziouv hatc nyei mv deix 10 nyungc zuiz, dongh tin-dorngh guoqv maiv haih zipv naaiv nyungc mienh, tin-dorngh guoqv maiv haih bun naaiv nyungc mienh maaih buonc bieqc nyei zuiz naaiv. Tov Zaangc Diex Tin-Hungh tengx yie mbuo sienx nyei mienh fingx daaih bun yie mbuo gengh gaanv jienv guangc, gaanv jienv dingh, liuz aeqv, bun ziepc nzaangc jaax nyei qaqv haih nzaaux nzengc yie mbuo nyei hnyouv, bun yie mbuo nyei loz-maengc gengh haih jiex nzengc mingh, maiv maaih mv deix zuiz nyau jienv yie mbuo, zoux bun yie mbuo za'naaic baeng jienv yie mbuo maiv haih duqv bieqc tin-dorngh guoqv. Yie mbuo sienx gau, yie mbuo za'gengh ndortv buonv ndo haic aqv. Ziouv aac, tov Zaangc Diex Tin-Hungh bun haiz nyei mienh mv dungx weic haaix nyungc zuiz zoux bun yie mbuo piatv tin-dorngh guoqv, mv baac bun yie mbuo ging hnyouv gaanv jienv liuc leiz, gaanv jienv fioux yie mbuo nyei maengc, liuz ndaangc yie mbuo buangh Ziouv Tin-Hungh oc. Ziouv aac, hnoi-hnoi muonz-muonz maaih mienh leih jienv norm baamh gen yiem, leih jienv norm seix zaangc yiem, taux yie mbuo nyei buonc, yie mbuo gengh maiv oix ndo wuov piatv tin-dorngh guoqv yietc deix. Tov Zaangc Diex Tin-Hungh tengx jienv yie mbuo mouz laanh mienh bieqc hnyouv yie mbuo nyei gapv-jaaix caux Ziouv Tin-Hungh bieqc wuov norm leiz-baaix yie mbuo oix juangc jienv setv taux yie mbuo hnangv haaix nor taaih, hnangv haaix nor tongx nimc Tin-Hungh nyei gapv-jaaix, dongh Ziouv mbenc daaih bun taux yie mbuo baamh mienh wuov, bun yie mbuo haih ei jienv zoux oc. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh. Tov Tin-Hungh ceix fuqv bun mienh muoz-doic duqv caux jienv yie mbuo yiem hmuangx aqv, yiem taux mv hitv daaih, yie mbuo oix dingh njiec ndo wuov nyei yiem ganh norm deic-bung nyei ninh mbuo yaac oix hitv kuonx bueix njormh. Yie mbuo yiem Meiv Guoqv deic-bung, yiem Canada Guoqv nyei, yie mbuo yaac oix zorng-mbenc yie mbuo ganh mingh buoqc zaangc Ziouv Tin-Hungh. Tov Zaangc Diex Tin-Hungh tengx jienv yie mbuo mv gunv yiem haaix, maaih yietc nyeic nyei buoqc zaangc Ziouv yiem yie mbuo nyei maengc. Ceng meih, taaih meih, dor-ziec meih, dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. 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 Nor se laengz zingh fin-saeng oc. Hiuv duqv ih hnoi mienh muoz yie mbuo i buo dauh, ih zanc naaiv yie mbuo ih hnoi naaiv ka'deix mv maaih aqv, mv baac se Tin-Hungh dorh jienv hiuv duqv fin-saeng ninh ganh mingh norm saengv, mingh norm mungv go nyei, mingh zoux Tin-Hungh gong, liuz gaanv jienv nzuonx taux hingh, nzuonx taux hingh daaih taux naaiv aengx nzuonx daaih duqv hitv kuonx, hitv kuonx zungv gaux mingh lorqc, jiez sin daaih aengx caux jienv yie naaiv buangh yie naaiv dienx taaih. Aav laanh mv baac fih hnangv nyei, aav laanh mv baac gaanv jienv niouv cie yie jiez zingh haiz njiec mouv naan daaih huaang zaang nyei, daaih taux mouv naan daaih zungv hmuangx aqv orqc. Se daaih yie mv baac yie naaiv bangc maiv naa orqc, hnamv jienv ih hnoi naaiv zungv taux ziangh hoc nzuonx aqv. Se gorngv yie nzuonx naaiv domh jauv naaiv mv haih buangh mienh muoz-doic nor, yie se daaih aengx yiem njiec muonz yie naaiv duqv buangh mienh muoz-doic. Naaiv se benx yietc norm qangx laengz zingh Tin-Hungh haic. Hiuv duqv gorngv yie mbuo ganh yie mbuo daaih yie naaiv yie mbuo hiuv duqv gorngv yie naaiv cuotv dienx taaih fai njaaux Ging-Sou nyei jauv la'haaix naaiv longc jienv. Mv gorngv yie mbuo kouv nyei fai guangc deix ziangh hoc mv benx haaix nyungc, se gorngv mienh muoz duqv muangx Tin-Hungh nyei kuv fienx, naaiv se benx yie mbuo nyei mouz deic fai benx yie mbuo nyei mbaeqc. Se laengz zingh haic oc. Hnangv nor mienh muoz yietc zungv baengh orn nyei oc, baengh orn nyei huaav bung, Meiv Guoqv bung mingh baengh orn nyei zoux leiz-baaix. Yie mbuo mv bung se baengh orn nyei hitv kuonx bueix njormh aqv oc. Tov Tin-Hungh ceix fuqv. Fin-saeng hnangv nor mbuo bye bye mienh muoz laah, bye bye mienh muoz oc. Bye oc. Bye bye.